Marhaban ya, ya marhaban, marhaban ya, ya marhaban, marhaban ya, ya marhaban ya. Bèk teusat. Nyan bak YouTube. Ada lagi di YouTube bahwa mak Nabi Muhammad kafir, masuk neraka. Ayah Nabi Muhammad kafir, masuk neraka. Mubiuk hana adab ureueng peugah. Ipike mak Nabi Muhammad peue lagèe mak tanyoe? Sembarangan, sebelum berkomentar di YouTube, tanyakan para ulama. Nyoe kiban hadis nyoe, peue na peureulèe takwil, hana. Payah peugah bak ulama ilèe, bak gurèe. Nyoe kiban Abu hadis nyoe cit galak siat. Coba lihat teliti, saya mau sampaikan ini. Peugah brôh-brôh putôh, sesat ureueng tu. Ya. Ya, hati-hati, Ibu. Maka majlis taklim yang na i Kota Langsa, saya tahu persis itu. Di mana-mana di Kota Langsa hari ini ada majlis taklim. Bu, rajin-rajin ikut pengajian. Hana teuntèe, Bu, meutuah bak watèe. Saya sering sekali di Kota Langsa ini sampaikan begini tentang kehidupan, ya. Umur tanyoe yang potensial, Ibu, 50 tahun ke bawah. 50 tahun ke atas, meunyoe uroe nyoe hana potensi lé. Maaf. Lôn nyoe bacut teuk karek tamong 50, Teungku, ka meuri sakét. Karek tamong, beuh teuk. Meupadum buleuen teuk ka tamong 50. Tapi sigoe-goe sakét lam pha. Mampu lom nyang ka 70, mak. Sakit-sakitan. Geupeugah lé Nabi, dua nikmat dan rahmat hamba Allah, Allah berikan kepada hambanya, umatku sering diabaikan. Yang pertama as-sihah, kedua al-faragh. Pertama kesehatan, dua kesempatan. Maka Bapak Ibu yang berbahagia, diingatkan kepada kita sekalian, manfaatkan sehat sebelum sakit, manfaatkan kaya sebelum miskin, muda sebelum tua, kesempatan sebelum sempit, hidup sebelum Bukan nan jauh ko. Ti hai ni keuleh tu hai. Hidup sebelum, lôn pikir kadang tika maté hai ni keuleh. Nah, semangat gob-gob dakwah, nah, semangat pikir ka deungon meudua di kursi. Masa hidup sebelum malam? Siapa jawab barusan? Hidup sebelum malam. Salah-salah aja jawab. Ya. Umu Nabi geubri lé Allah 63 thon peuet uroe leubeh kureueng, ada yang mengatakan 63 tahun. Tapi peuet uroe nyoe beda, ada yang beda meuklok sampai sibuleuen inan. Beda meudawa tanya. Kalau Allah ingin saya sampaikan, kalau Allah memberikan umur yang sama kepada kita seperti umur Nabi, Bu, ya. 63 tahun 4 hari. Malam ini sudah berapa, Bu? Lihat KTP masing-masing. Bèk selalu merasa muda sabe-sabe, ya. Kalau malam ini sudah 50, itu jatah hidup. Kalau sama umur dengan Nabi, berarti jatah hidup kita 13 tahun 4 hari lagi. Kalau malam ini sudah 60, berarti 3 tahun 4 hari lagi. Kalau malam ini sudah 63 tahun 4 hari lagi. Kalau malam ini sudah 63 tahun 3 hari, besok pagi pengumumannya. Kalau besok pagi pengumumannya, the question is, what are you going to do tonight? Apa yang bakal Bapak Ibu kerjakan mulai malam ini? Putra beugöt. Singoh beungoh meuninggai. Hai cubang Bapak yang terhormat yang sudah sebaya dengan saya, atau yang muda-muda, karena usia itu bukan menentukan meninggal manusia, bukan kesehatan kita, bukan usia kita, tapi ajal kita yang menentukan kita kembali kepada Allah. Selalu saja siap beribadah, kapan pun Allah panggil kembali kita ke hadapan-Nya, kita merasa siap. Bèk na dalam kejahatan. Coba selalu tanyoe beridentik dengan kebenaran. Ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Oleh nyan, uroe-uroe bergaul dengan orang baik. Bergaul dengan pergaulan yang mulia. Meunyoe ureueng maksiet, bèk meungon ngon ureueng maksiet. Geutham lam agama. Jangan bergaul dengan orang yang buruk akhlaknya, kecuali punya tujuan. Tujuan apa? Untuk memperbaiki. Jangan bergaul dengan tukang main judi, kecuali ada rencana Anda memperbaiki kehidupannya supaya tidak main judi lagi. Jangan bergaul dengan orang-orang fasik, dengan orang-orang yang suka melakukan kezaliman. Dikhawatirkan Anda akan tergolong dalam kelompok tersebut, kecuali punya tujuan. Ya Allah, lôn meungon ngon si nyoe walaupun neubenci lé droeneuh. Saya akan berteman dengannya dengan satu tujuan, saya ingin menarik dia kepada kebenaran, tapi tentunya hidayah Engkau sangat kami harapkan. Talakée doa bak Allah, "Ya Allah, neubi peutunyok keupada ngon lôn nyoe hantom seumayang." Nyang peugah droeneuh, nyang peutunyok Allah, kon droeneuh neubi peutunyok. Kita nggak mampu memberikan petunjuk kepada orang lain, tapi mengarahkan lewat ilmu pengetahuan. Sanggupkah kita mengarahkan atau merayu teman-teman kita yang dalam maksiat ke jalan kebenaran? Allah berikan pahala luar biasa. "Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu ma la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a." Subhanallah, pahala ureuëng pakat gob bak kebenaran. Mah, ulôn gurée-gurée lôn nyang lam kawan nyoe geutem seumeubeuet bak majlis taklim. Jai that-that pahala ureuëng seumeubeuet. Ureuëng jak beuet le pahala, peue lom ureuëng seumeubeuet. Barang siapa yang mampu, yang mengajak orang lain kepada jalan petunjuk, adalah baginya pahala seumpama pahala orang yang mengikutinya. Dek na ureuëng ikot, dumnan pahala. La yanqusu dzalika. Mubacut hana kureueng, min ujurihim syai'a, daripada pahala-pahala mereka semuanya. Sebaliknya, wa man da'a ila dhalalah, barang siapa yang mengajak orang lain kepada jalan sesat, kana alaihi minal ismi mislu asami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min asamihim syai'a. Na'udzubillah. Barang siapa mengajak orang lain kepada jalan kesesatan, adalah dosa baginya seumpama dosa orang yang mengikutinya. La yanqusu dzalika, tidak ada kurang sedikit pun, min asamihim syai'a, daripada dosa mereka semuanya. Na'udzubillah. Tapuwoe sabu-sabu 2 kilo lam sa. Ipiep lé ureuëng 200 droe ureuëng. 200 droe dek na desya, man 200 droe diwoe kureueng puwoe sabu-sabu. Meunan cit awak meukat dua keutat. Lagot dua keutat lam toko droe siuroe 10 boh. Dek na desya 10 boh. Nyang keu rumoh nyan meudeh woe desya. Nyang keujeuet gabuk kepala dinas syariat Islam di Aceh, di mana-mana, sang-sang kepentingan kepala dinas syariat. Peugah lé razia bèk su dua keutat, beungéh lé keu kepala dinas syariat, sang-sang agama ata kepala dinas syariat. Agama ata tanyoe bersama. Cara berpakaian anak-anak jangan tunggu di-sweeping oleh Satpol PP dan WH. Aneuk-aneuk tanyoe tapeurunoe keudroe. Ajarkan sendiri, Bu, maaf, Bu, ya, bukan kasar ngomong saya. Bak tacetak meu'oh, Bu. Jadwal-jadwal percetakan ka jeulaih. Lam nyoe malam lusa, malam singoh. Tiep kali lahé, ho na kajak-kajak keuh, beureuséh aneuk lagèe aneuk beudé. Aneuk beudé sakét teubiet bak ma, hana lé urusan tanyoe. Soe na keunong-keunong ni. Nauzubillah, maaf, ya, maaf. Bukan enak menjaga diri dan keluarga dari api neraka, subhanallah. Pakri ibu, droen tamong neraka, singoh lôn tamong neraka, aneuk lôn tamong neraka, aneuk droen tamong neraka. Bagaimana jalannya? Semua kita berdosa hari ini. Apa solusinya? Tobat. Mari kita tobat kepada Allah Subhanahu wa Taala, bèk na lé malapetaka di Aceh, di Indonesia, negeri yang subur makmur. Jangan hancur bangsa Indonesia, terutama yang beragama Islam. Mari kita bersatu. Umat Islam persatuan wajib menjaga untuk menegakkan kebenaran agama Allah Subhanahu wa Taala. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Kalaupun ada orang-orang yang ingin bangsa ini hancur dan runtuh, mari kita perkuatkan barisan umat Islam di Indonesia untuk menjaga negara ini secara baik. Nyang ka leupah-leupah tajô sajan Ahok, keumbali dah. Ahok ka talo, ka gaki ka lintieng u langèt. Partai-partai nyang meusaboh droe sajan Ahok, mungkin kadang uroe nyan salah pakai kacamata, bloe kacamata laén. Jelas-jelas dia menghina Allah. Menghina Al-Quran sama dengan menghina Allah. Dan menghina ulama. Tapi na kiai Jakarta yang berpihak kepada orang yang menghina Allah. Na'udzubillah. Mudah-mudahan di Langsa nyoe bèk na Ahok saboh. Ya. Baik dalam pejabat pemerintahan maupun rakyat, bèk na Ahok. Di Jakarta ada tokoh Aceh menjadi orang yang membackup Ahok luar biasa. Jakarta. Sebenarnya jangan khawatir, Pak. Kebinekaan itu paling bagus dari dulu dijaga baik-baik oleh umat Islam. Jangan khawatir, umat Islam tidak pernah ada ajaran mengganggu penganut agama lain. Kerukunan paling baik dijaga oleh orang Indonesia, terutama orang beragama Islam. Kita tidak boleh mengganggu orang lain. Dalam hal ibadah, jelas sudah, lakum dinukum waliyadin. Persatuan kita jaga baik-baik. Tapi meunyoe na ureuëng peugah, agama dengan politik jangan dicampur aduk, jangan digabung. Nyan ureuëng peugah nyan mantong kureueng that iéleumé politik dan payah beuet lom agama. Dari dulu negara ini dijaga baik-baik dan kemerdekaan Republik Indonesia itu diperjuangkan, dipertahankan oleh alim ulama. Ro darah syuhada demi negara Republik Indonesia. Bék uroe nyoe tapeugah hana penting lé agama. Ya. Paham sekuler dan liberal menurut konstitusi negara hukumnya haram. Menurut Islam juga haram. Nabi mengatakan, "Ittaqillah haitsuma kunta." Takutlah kamu kepada Allah di mana saja engkau berada. Ini statement Rasulullah untuk menjaga agar kita tidak menganut paham sekuler. Takwalah anda di mana anda berada. Takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu, umat Islam mestinya bersatu, kalaupun di antara kita ada perbedaan-perbedaan atau masalah hal ibadat, masalah furu' dan sebagainya, jangan membuat kita pecah di antara kita. Ya. Nyang meunoe ibu bapak yang berbahagia. Yang benar-benar tolong guru-guru saya yang berbahagia, gurée-gurée lôn nyang na i Kota Langsa. Neupeugah. Ya. Supaya aneuk bansa tanyoe mandum tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Meugreb-meugreb bèk na lé ureueng sayak-sayak bak keudè di Kota Langsa ngon hayak ôk, kon meutanyoe mantong nyang na ôk. Bapak-bapak jaga aneuk, jaga ureueng inong. Meunyoe i rumoh kon, isok i luwa lajeng ijak u keudè, inai i rumoh kon, neubi peulajaran. Bèk pakai i luwa lajeng, Bu. Mau pakai boleh lam kamar. Mau pakai boleh, tapi luwa nyan pakai rok. Di Arab malah orang cewek-cewek pakai celana ketat banyak, tapi di nyan pakai bajèe panyang. Nyan luwa lajeng nyan, nyan pakaian ureueng-ureueng Eropah. Karena di sana sangat dingin, mereka pakai sampai berlapis-lapis. Tujoh boh pakai luwa lajeng, baru pakai celana lain di luar, supaya tidak dingin pahanya. Di Aceh pakai luwa lajeng, jak beulanja beungoh, mangkon ngeut. Nyan teupeue ngeut, ngeut aduen bangai. Bodoh. Menampakkan bodi-bodi yang aduhai, hukumnya haram. Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia, yang ulôn tuan muliakan, bak malam berbahagia raya nyoe. Mudah-mudahan droeneuh dan ulôn tuan selalu dalam kasih sayang dan lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad orang yang paling bagus akhlak, orang yang paling taat, yang paling bersih hatinya, orang yang paling alim ilmunya, orang yang paling lembut sikapnya, sehingga mendapat pujian daripada Allah Subhanahu wa Taala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Karena beliau demikian, Allah berikan jodoh yang akhlaknya luar biasa, yaitu Siti Khadijah. Siti Khadijah, ibu yang berbahagia, sudah dua kali lebih kurang menjanda. Dua goe janda. Seolah-olah Allah pada saat itu mengatakan kepada Khadijah, "Khadijah, cukup dua kali, jangan tambah lagi. Bèk lé meukawen laén. Tunggu saatnya nanti akan datang seorang pemuda yang akan menikahi anda, yang akan menjamin kebahagiaan dunia wal akhirah bagi anda." Seolah-olah demikian. Buktinya apa? Soe-soe nyang trok ia lamar, semua ditolak oleh Khadijah. Ya, tiep uroe trok ureueng lamar. Toke sawit. Kalau pada saat ini, ini contoh sekarang. Toke sawit, toke keurupuk, toke batèe, toke sabé hana. Ya kan? Toke ruti, toke kecap, minyeuk langsa. Siapapun hadir, beliau tolak dengan penuh sopan santun, tidak sombong. Kita masalah takabur tadi masih ngomong, Ibu, ya. Nanti sampai kepada Isra Mi'raj. Rasulullah tidak takabur. Meunyoe sombong Nabi, nyan u langèt hana leupah. Hana Isra Mi'raj, hana geupeuék lé Allah u langèt, ya. Jadi, Khadijah menolak lamaran-lamaran itu dengan bahasa yang santun sekali. Soe-soe na trok han geutem lé. Lemah lembut. Ini pelajaran bagi yang gadis-gadis yang belum ada jodoh, yang akan ada jodoh. Na aneuk miet lansa jak lamar, "Dek, tem meukawen ngon lôn." "Mampu na salah, Bang, lôn agam, lôn inong. Tapi lôn geupeugah lé ayah han geubri meukawen ilèe, Bang." Nah, nyan aneuk agam meunan cit. Meunyoe ka ipeugah tapi, nyan simak tapi nyan ona panyang. Meunyoe panyang lhèe alif na mareukat, nyan ka jadi awak hai tem. Tanyoe beuna peurasaan jih ureueng agam, ya. "Tapi Bang, geupeugah lé ayah, lôn geuyue jak sikula sampai tuntas." "Ya bolehlah, nggak ada masalah. Saya tunggu kamu." "Geupeugah lé ayah, tamat SMA geuyue jak kuliah." "Ya baguslah jadi sarjana." "Geupeugah lé ayah, tamat kuliah geuyue jak beuet Samalanga 10 thon." "Ya baguslah, karena donya na akhirat na." Bang nyoe hana muphom, meugoe ka tatulak keu lé aneuk nyan. "Nyang geupeugah lé ayah, tamat beuet 10 thon Samalanga, teuwoe gampông, han geubri meukawen ilèe, geuyue seumeubeuet 10 thon." Nyan peue mantong na reuncana neupreh? Hana neukira-kira umu, tamat SMA padum, tamat 10 thon padum. Pajan tameukawen teuka jeuet keuneuk. Teulahé aneuk miet mandua sigoe ta, aneuk, yah. Itu sudah ditolak, cuman cara penolakannya masing-masing. Khadijah geutulak lamaran sampai Abu Jahal tidak sempat marah. Ketika tokoh-tokoh yang lain semua ditolak oleh Khadijah, muncullah tiga orang tokoh yang populer di kota Makkah pada saat itu, yaitu Uqbah bin Abu Mu'aith datang melamar, geutulak lé Khadijah. Abu Sufyan bin Harb ditolak juga. Terakhir, droe geuh hadir melamar. Abu Jahal, ureueng po paléh. Nyai Ma'o nyan iem na jak keunan. Ditolak juga. Tapi Abu Jahal tidak sempat mengancam. "Nyan Khadijah, meunyoe ngon lôn han katem, ngon gob pih bèk beuh, keu lôn bèk, keu gob bèk." Rupanya pikiran Abu Jahal, meskipun dia tidak ada pendidikan yang tinggi, hana lagèe nyan. Malah uroe nyoe teungku ka carông-carông manusia, na meunan ancam aneuk gob. Nyan keu kèe bèk, keu gob bèk, simalam beungoh jahiliyah. Ya? Keu lagak that jih teungku istri, keu lagak. Hantom neueu laén. Lam lorong nyan hana neuwèh-wèh 24 jeuem. Cit jih saja deuh. Mantong takeuneuk bandeng ngon ureueng tuha. Wawasan beuleubeh, bèk lagèe cangguek udép yub brue. Khadijah menolak lamaran dengan argumentasi yang sangat rasional. Ya. Barulah kemudian beliau menikah dengan Nabi Muhammad. Ka menikah dengan Nabi Muhammad, ibu yang berbahagia. Keadaan Khadijah sebelumnya, itu rumah Khadijah menjadi rumah anak yatim. Ini sambilan kita menunggu peristiwa Isra Mi'raj, Ibu. Ini semua pelajaran buat kita pada malam ini. Rumah Khadijah, rumah anak yatim, rumah ureueng janda, rumah ureueng duafa, yang lemah ekonomi, yang tidak sempat makan satu hari tiga kali, ramé-ramé ke rumah Khadijah. "Bu, silakan saja, Bu, jangan sungkan-sungkan. Tolong dimakan, ya, makanannya, ya. Kalau ada yang sakit di rumah, bawa juga ke rumah, ya." Jadi, sebelum menikah dengan Nabi Muhammad, sikap Khadijah sudah demikian. Setelah beliau menikah dengan Nabi Muhammad, masih juga demikian, bahkan tambah meningkat. Hadirin yang berbahagia, akhlak yang luar biasa Allah anugerahkan kepada Nabi Muhammad sebagai pendamping hidup Nabi yang mulia, merupakan wanita yang pertama sekali mengikrarkan syahadah dan mendukung karier suami dengan luar biasa sekali. Bapak dan Ibu yang berbahagia, Khadijah terus melayani Nabi dengan baik. Uroe-uroe Nabi neujak dalam Gua Hira, Khadijah mempersiapkan makanan dan minumnya kepada Rasulullah. Besoknya, beliau tidak kembali ke rumah. Khadijah dengan lapang dada, dengan prasangka yang baik, menunggu penuh harap. Pernah satu minggu, beliau tidak kembali. Pernah satu bulan, beliau tidak pernah mencaci maki Rasulullah. Nauzubillah. Terpeliharalah lidah beliau daripada ucapan-ucapan keji kepada sang suami, apalagi suami itu kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga pada gilirannya Allah memanggil malaikat Jibril, "Jibril, saya Tuhanku, turun kamu ke dunia." "Ada tugas apa, ya Allah?" "Sampaikan salamku kepada Khadijah lewat Muhammad. Katakan kepada Muhammad bahwa saya berkirim salam untuk istrinya dan sampaikan pula telah saya siapkan sebuah istana yang dibikin daripada emas dan mutiara untuk Khadijah. Akan tinggallah Khadijah di dalamnya adem, ayem, aman, nyaman, tentram selama-lamanya. Sampaikan ini, wahai Jibril, Tuhanku akan saya laksanakan. Turun malaikat Jibril, beliau ketemu dengan Nabi Muhammad. Allah dan malaikat Jibril kirim salam buat istrimu yang tercinta, Khadijah binti Khuwailid. Dan dikabarkanlah berita dari Allah kepada Nabi Muhammad. Nabi menyampaikan ini kepada Khadijah. Khadijah berterima kasih, mensyukuri nikmat Allah dengan penuh linangan air mata. Menerima rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala, tidak beliau terima dengan sombongnya. Payah na ureuëng teungku kirém saleuem lé Allah. Bu, Ibu, peumantong neuh. Na toe kirém saleuem lé Pak Camat. Kok weueh até nyoe Pak Camat pih hana tinggai geutanyoe. Geutanyoe meunyoe na ureuëng kirém saleuem ureuëng-ureuëng rayeuk bacut nyan hana jeuem tajak pih. Nyan. Hai Pak Wali kirém saleuem keu lôn. Geuturi lôn tinggai Paya Bujok umpamanya. Geuturi lôn tinggai Blang Basèe umpamanya. Meuseu na ureuëng sidroe meu'ah tanyoe meuseu na anggota DPD dari Jakarta atau anggota DPR RI. Nyan kamoe agam biasa keu. Nyan meu'ah. Nyan mata sigoe saho. Nyang kalon droe soe-soe na kalon tanyoe watée meu'ah. Enteuk na reuncana peusahéh keulai lam keudè kupi. Na kalon meunoe ngon soe meu'ah lé. Na bang nyang kon anggota DPD, nyang keuh bèk kira geureueng keu tinggai Langsa. Nyan bang, sombong meunoe han gadôh. Khadijah saleuem dari Allah. Hana geupeugah rata rumoh, "Hai ibu-ibu peunan teupeu, hana lôn trok saleuem dari Allah." Inan na. Hana geupeukhèk gob keu nyan. Ya? Tapi dia bersyukur kepada nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe peurumoh Nabi. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia, Allah menghendaki lain. Sedang nyaman, tentram, harmonis rumah tangga kedua hamba tersebut, Allah pisahkan mereka dengan ajal. Khadijah telah sampai usianya. Allah neucok pulang Khadijah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merasa kehilangan, berduka, bersedih, manusiawi sekali. Rhot ié mata, man jeuet rhot ié mata bak ureuëng meuninggai Teungku Istri, apalagi Nabi Muhammad. Boleh. Kata Nabi, air mata itu tanda kasih sayang. Yang dilarang dalam agama meratapi mayat. Yang dilarang menyesali kematian. Seolah-olah perbuatan Allah salah. Atau kadang-kadang kita berpikir, "Kenapa suamiku cepat-cepat meninggal, padahal usianya masih muda? Apakah malaikat Mikail atau malaikat Izrail salah cabut nyawa?" Hana pernah salah malaikat. Na ureuëng pike kadang-kadang Malik Maut, peue lé, hamé kalon keuluwarga lôn. Masa suami lôn 36 barô umu ka geucok. Teutangga lôn 15 thon ka sakét, ka tuha ka 78 thon peugah na geucok. Mungkin malaikat salah cok. Hana pernah keureuja salah malaikat, hana pernah salah keureuja malaikat. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat bekerja sesuai dengan peraturan Allah, ada petunjuk. Nyoe kheun awak nyoe na petunjuk teknis, na juknis, Pak, ya. Nyoe kheun ureuëng pegawai, ya. Maaf, ya. Saya kurang-kurang paham masalah ini, Pak, dan jangan ditertawakan, ya. Ada juknis, petunjuk teknis. Ya. Nyoe gata tatreun u donya, tajak u Langsa, u gampông pulan, tacok po pulan bin po pulan. Satu orang saja, ya. Iya, ya Tuhan, nyan keuh nyan geucok, hantom salah. Makanya malaikat tu nggak pernah mutasi jabatannya, kan? Nggak pernah dengar, Pak, mutasi malaikat? Nggak pernah dimutasi, Bu, malaikat, ya kan? Nggak pernah kita dengar, ya, lewat pengajian bahwa Malik Maut ka geunonjokkan lé Allah. Pakon? Salah ambil nyawa. Geuyue cok awak Kota Langsa, geucok ureuëng Aceh Timu. Geuyue cok lhèe droe, geucok 30 droe. Geuyue cok nyang muda, geuramah nyang tuha. Karena itu Allah marah dan mencopot malakul maut. Nggak pernah kejadian. Mengapa nggak pernah kejadian begitu? Karena Allah sangat paham dengan karakter para malaikat yang bertugas. Ya, jadi paham benar Allah mahir menilai personilnya masing-masing untuk menempatkan di satu posisi tertentu. Ya, kalau kata orang sekarang, benar-benar yang terjadi the right man on the right place. Nggak pernah kejadian the right man on the wrong place atau the wrong man on the right place. Nyang kheun ureuëng dayah benar-benar wadha' syai' alal makan. Bak neuduek droe. Makanya iman malaikat tu nggak pernah naik, nggak pernah turun, Pak. Ini lagi, ya. Malaikat hantom pernah ék, hantom pernah treun iman. Ya, kondisi iman malaikat itu la yazidu wa la yanqusu. Nggak pernah tambah, nggak pernah kurang. Karena rangkap jabatan hantom na Malik Maut. Meuseu nyoe buet mé ujeuen, buet Mikail. Sigoe-goe ka geucaluek lé Malik Maut. Tidak ada kejadian. Itu yang apa yang mutasi siar, kadang-kadang. Lagèe Pak Wakil, mah. Baru mantong na ancaman dari Bapak Presiden kita, Pak Jokowi. Ini kalau menteri-menterinya tidak bagus kinerjanya, akan saya copot, kata Pak Jokowi. Sijok seuuem menteri. Tayang-tayang mangan, pue eke, eke, eke. Ma meunyoe ureuëng ikhlas bekerja, dicopot, alhamdulillah. Alhamdulillah, meunyoe copot. Dikasih jabatan, musibah. Pakon? Karena jabatan itu amanah. Amanah nyan brat, Teungku. Allah jameun geujok amanah bak gunong han itueng. Geujok bak langèt han itueng, geujok bak bumoe han itueng. Manusia cangklak that. Amanah. Kon mangat amanah. Tanyoe watèe ka icopot jabatan, meusti gampông. Nyoe peugah gampông ilèe. Hana lé sebagai geuchik, nyan hana toe lé meunasah. Nyang meuti akhlak hana gèt. Meurasakan hadir awai-awai that. Ureuëng nyoe ka icopot jabatan, meunasah hana jak lé. Nyang geuchik daerah gob, Teungku, kon di Aceh. Daerah gob, gampông-gampông tu'oh langèt. Di Aceh kureueng, leubeh kureueng saban. Ka itarek Honda Dyna, hana jak lé meunasah. Beurakai brok. Ya, dicopot jabatan, kerja sudah tidak maksimal lagi. Bak poh 11, bak poh 12, tamong ngantok. Meunyoe meurasakan poh 7, ka trok. Tidak ikhlas. Hadirin berbahagia. Umar bin Khattab dilantik menangis. Badan beu raya Teungku watèe phon lantik berangsur-angsur tinggal kulét ngon tuleueng. Pernah sekali waktu, ibu bapak yang berbahagia, terjadi musim paceklik yang luar biasa. Ajudannya menyodorkan daging unta dan hati unta kepada beliau. Beliau tidak mau makan. Kata ajudannya, "Tuan, silakan dimakan." "Apa itu?" "Daging unta." "Pindahkan." Neupajoh beu. Nyan muka-muka hana gèt lé, ka itam, ka na deuk tiep uroe. Geujaweueb lé Umar bin Khattab, "Demi Allah, haram saya makan daging dan hati unta ini sementara rakyatku masih mengkonsumsi tepung-tepung kasar sebagai makanan mereka." Menangislah beliau. Amanah. Hadirin yang berbahagia, ketika perilaku Rasulullah ditonton, disaksikan tiap hari oleh Abu Bakar As-Siddiq, beliau menangis. "Ya Allah, bagaimana nanti sepeninggal Nabi Muhammad? Bagaimana kami ini tidak sanggup berbuat seperti beliau?" Menangislah Abu Bakar As-Siddiq. Ketika Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah disaksikan oleh bawahannya, oleh teman-temannya, termasuk Utsman bin Affan, Utsman bin Affan menangis. "Ya Allah, bagaimana nanti sepeninggal Umar bin Khattab? Kalaulah saya, mungkin saya tidak mampu." Maka sekali waktu ibu, Utsman bin Affan menonton, menyaksikan Umar bin Khattab sedang mencari seekor unta yang hilang. Pada saat itu beliau sebagai presidennya atau Amirul Mukminin. Dalam terik matahari beliau keluar. Kira-kira, hadirin berbahagia, bukan lagi jam kerja lah. Ka lewat leuhô uroe. Adak meunyoe lagèe bak tanyoe kerja 5 uroe mungkin, ya, mantong na, mungkin jameun lé padum uroe kerja na deungon nyang pat, ya. Geukalon lé Utsman bin Affan, soe ureueng tuha nyang muwak-wok lam uroe tarek, peue hana yo uroe tarek that nyan. Begitu diperhatikan secara teliti, nampaklah bahwa yang berjalan itu Umar bin Khattab. Neukheun lé Utsman, "Umar, lagi ngapain?" "Eh, saya mencari onta yang hilang." "Bukankah engkau punya karyawan dan pegawai-pegawaimu yang banyak, Umar? Suruh mereka mencari onta yang hilang." "Tidak. Karena ini bukan jam kerja lagi. Ini sudah menjadi tugas saya sebagai pimpinan." Unta gadôh Teungku, unta jakeuet gob, geuikat, putôh taloe, hilang. Itu tanggung jawab pimpinan. Maka pada saat itu, Bapak Ibu yang berbahagia, Utsman mengatakan, "Umar, berteduhlah di rumahku, karena matahari panas sekali. Biar saya saja yang menggantikan posisi Anda untuk mencari unta yang hilang." Maka pada saat itu Umar marah, Ibu. Berdirilah beliau di hadapan rumah Utsman bin Affan. "Utsman, terima kasih bahwa Anda terlalu baik terhadap saya. Tapi jawab pertanyaan saya. Hari ini kamu ingin menggantikan posisi saya di dunia. Pertanyaannya adalah, apakah nanti Anda mau juga di akhirat menggantikan posisi saya ketika saya diperiksa soal pimpinan kepemimpinan saya di hadapan Allah, di hadapan khalayak, di mahkamah yang maha adil oleh Allah Subhanahu wa Taala? Beranikah kamu?" "Tidak, saudaraku." "Kalau tidak, masuklah ke dalam rumah, biarkan saya melaksanakan tugas saya sebagai pimpinan pada hari ini." Luar biasa, ya Allah. Semoga saja semua kita selalu diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia, Nabi Muhammad berduka dengan wafatnya Siti Khadijah. Datanglah seorang sahabat menanyakan kepada Nabi, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Peue na haba?" "Ya Rasulullah, peue ka meumada lagèe nyoe?" "Pakon?" "Peue hana meukawen-kawen lé?" "Mangat soe lôn kawen?" "Hai ngon gadis jeuet, ngon janda jeuet." "Mang yang gadis itu siapa?" "Aisyah." Ah, tatanyong treuk. Beudôh Khaulah binti Hakim, ya tanyong bak Abu Bakar, aneuk Abu Bakar. "Ya Abu Bakar, Rasulullah kepinginnya begini-begini." Khaulah menyampaikan keinginan Nabi kepada Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar memberikan jawaban, apakah beliau akan menikahi putri saudaranya sendiri? Sehingga Khaulah han ék geujaweueb nyan. Geumè haba nyan bak Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, sudah kusampaikan, tapi begini kejadiannya," jawaban Abu Bakar. Nabi memberikan penjelasan, "Wahai Khaulah, memang Abu Bakar itu saudara saya seagama, tapi anak beliau halal saya nikahi." Geupuwoe lom haba nyoe, haba Nabi bak Khaulah, bak Abu Bakar As-Siddiq lé Khaulah binti Hakim. Akhirnya Nabi Muhammad menikah dengan Siti Aisyah. Siapa Siti Aisyah? Anak Abu Bakar As-Siddiq. Siapa dan bagaimana kehidupan beliau? Orang alim, Ibu. Peurumoh Nabi malem-malem that. Aisyah, wanita yang menghafal Al-Quran seluruhnya. Al-Quran ada di kepala beliau. Bukan hanya menghafal, mengerti makna. Bukan hanya mengerti makna, mafhum tafsir, asbabun nuzul ayat, bagaimana kalimat per kalimat. Ada kalimat yang modelnya begini, yang sifatnya artinya umum, yang khusus, perlu ditakwil macam-macam. Itu ada dalam otaknya Siti Aisyah radhiyallahu anha. Hadis Nabi lebih kurang dalam kepala Siti Aisyah 2110 hadis. Inilah istri Nabi yang tercinta. Tanyoe padum boh sapo na hadis lam ulèe, Ibu? Dua boh tahafai ayat, dua boh hadis, nyang hadis tapeugah ayat, nyang ayat peugah hadis. Ilôn hana peugah keudroe pak meu'ah beuh, lôn sendiri kadang-kadang teuka, malèe até. Nyang memori ubit 2 giga kuto. Kan? Janjian di gadang imum tabaca ayat nyoe, tapiôh ayat jih. Ma ureueng dang likot pipi leubeh ngong bang tengok ka keujeuet meunan ju. Tinggai peugah-peugah tu, "Wah, iya teungku jadi imum." Irama lagèe irama Madinah. Dong dong irama nyan tu, ya Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Asai ka keunong irama Madinah, jika bunyi kaisu mandum kalam idong. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nyang paih teungku imum lagèe paih dah deupuk sigoe. Bak kupu ni awé-awé. I ureueng jih meudeh, idon lagèe nyoe. Oh, bisa irama ya terserah. Ayat Quran jangan dimodifikasi macam-macam aja ya. Oh, irama boleh, Pak. Bahkan ada bacaan sampai ada qiraah sab'ah. Anda mampu, silakan. Baca-baca Quran di malam sidroe teuh. Lagu nyan lagu jih terserah. Watèe dong imum, yang benar sajalah, ya. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى لكم دينكم ولي دين. Tadi mulai. Memori kuto. Phon wadduha, teupiôh ka lakum dinukum. Nyang geuyue dak dong imum nu, nyang leubeh-leubeh teuka seumayang. Hanya duek teukaboe meubiôk dengan Allah, kita kecil sekali di hadapannya. Hana yum dikeue Tuhan. Makanya salah deungoe. Karena merasa tanyoe, nyoe hayeue that kamoe. Nyoe ayat lagèe-lagèe nyoe. Nyan kambong ikeue Allah. Nyan bahaya. Peue lom Maghrib. Nyang Maghrib nyoe keumpingan hai. Nyoe jeuet tasarankan bak imum-imum dan dong imum Maghrib. Nyang Maghrib hana payah ayat panyang-panyang that. Sampai seumayang Maghrib pih ka Yasin Maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Panyang Yasin. Kon hanjeuet. Panyang. Hai duek bak seumayang Maghrib. Na ureueng na woe jiôh keudeh. Woe manyak pahit. Alèh pané goe roh geubloe eungkôt lam sa murah. Seumayang meuseujid eungkôt bak honda. Teungoh tabaca Yasin geukheun lé ureueng nyan ka brôk eungkôt kèe. Nampeue mita pahala meurumpok pulai, ya. Oleh nyan, memang hana meunan. Bismillah. Raya that muka glah. Raya that ha, meudamak roh. Jadi hadirin yang berbahagia, nyan Aisyah. Malém itu. Watèe Khadijah hana lé, baru meutamah peurumoh. Apakah perkawinan beliau itu menurut hawa nafsu biologis beliau? Tidak. Petunjuk Allah. Restu Allah. Di mana sebelum beliau menikah dengan Aisyah, suatu malam pernah datang Jibril kepada beliau. Dibawalah sehelai selendang. Geumè ija sikrek selendang. Geutanyong lé Nabi Muhammad, "Apa itu Jibril?" "Selendang Muhammad." Ma meulipat lagoe, coba neubuka lipatan. Geubuka di lipatan selendang nyan. Rupanya dalam lipatan itu tertulis nama Siti Aisyah. Datang lagi beliau, watèe geubuka lipatan nyan deuh geukalon tentang ruman Aisyah di dalam selendang. Artinya, itu memang petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan teungku geujaga Rasulullah. Oh watèe Khadijah hana lé keunoe bak Allah, mulailah Muhammad itu diganggu. Diganggu, Bu. Abu Thalib hana lé keunoe bak Allah, diganggu. 3 buleuen leubeh kureueng meuninggai Khadijah, wafeuet Khadijah, Abu Thalib diambil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Backing hana lé teungku, orang-orang Quraisy menjadi-jadi nakal terhadap Rasulullah. Mulailah mengganggu fisik beliau. Kalau kemarin cuma ucapan-ucapan yang tidak baik, tapi hari ini mereka sudah berani bahkan melemparkan tai unta kepada Nabi. Pernah sigoe idrop Nabi, Bu, lé aneuk muda Quraisy. Dimat jaroe uneun jaroe wie. Dipeumanoe ngon kotoran. Ngon abée-abée nyang ka meujampu ngon ie kuto. Pulanglah beliau ke rumah. Fatimah menyaksikan, "Ayah, kenapa kok jorok sekali? Pakon na kotoran bak tuboh droen, Ayah?" Geujaweueb lé Nabi, "Anakku, memang seulama hana lé bunda keuneuk memang awak nyoe ka beuhe. Abu Thalib pih hana lé, lôn ka beurani ganggu lagée nyoe, Nak." Menangis Fatimah. Namun geukheun lé Nabi, "Jangan menangis, anakku, kati kita masih punya Allah, Nak. Tanyoe na Tuhan, Nak, bék mo aneuk boh até." Sidroe aneuk gadis pasti menangis, Bu, meunyoe droen ipoh lé gob, ma, ayah ikeroyok lé gob, anak kita menangis, Pak. Nabi watée geudeungoe tangisan Fatimah, reuloh até geuh. Tapi geuhibur Fatimah, "Jangan sedih, Nak. Kita masih punya Allah." Nabi beurangkat keu Taif, i Meukah hanjeuet geudakwah lé, Teungku, kayém karu. Geujak u Taif Nabi, harapan didengarkan dakwah oleh mereka, tapi beliau diusir. Pemimpin Bani Sakif meujanji ngon Nabi Muhammad, "Hai pemimpin Bani Sakif, Kalaupun anda tidak mau terima dakwahku pada hari ini, janganlah sempat berita ini engkau sampaikan kepada kaumku di kota Mekah. Iya, yang penting kamu keluar, Muhammad. Maka Nabi neuteubiet, Teungku, diprovokasi massa likot. Dicok na batée sinan sapo, dilét Nabi Muhammad. Lagée-lagée nyoe keupedihan geualami lé Nabi Muhammad. Kadang-kadang tanyoe uroe nyoe hanya bergelimang dengan dosa, ria, berlomba-lomba, bangga dengan kejahatan dan maksiat. Ya Allah, nanggroe ka modern, pakon meunoe ka hamba Droeneuh, ya Allah. Maka geubi bala macam-macam lé Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad neuplueng mi lagée ureuëng salah. Geupiôh Nabi bak keubon kurma, geubôh jaroe geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, tabahkan hatiku. Neubi keukuatan keu lôn, hai Po." Gak pernah beliau mendoakan kejelekan kepada orang yang telah mengusir beliau. Hana beungéh Nabi, Teungku. Benar-benar uswah yang hasanah hanya pada diri beliau. Jibril turun dan juga seorang malaikat penjaga gunung. "Muhammad, Allah kirim saleuem keu gata." Neujaweueb lé Nabi Muhammad, "Saleuem lôn keu Po lôn." "Ada apa, Jibril?" "Allah geuutus lôn, geuutus malaikat menjaga gunung. Dengar, malaikat ini akan mendengar instruksimu, apa yang kau perintahkan. Silakan." Geujaweueb lé malaikat nyang jaga gunong, "Hai Muhammad, andaikan kamu mau, nyan gunong Taif, bukét Taif akan lôn klok, lôn cabut dari akarnya. Saya campakkan kepada wajah-wajah mereka yang telah mengusir engkau. Ya Allah, selamatkan kaum Taif. Selamatkan masyarakat Taif. Kalaupun hari ini mereka menolak kebenaran yang kusampaikan, tapi saya masih punya harapan suatu saat nanti mereka akan mengikuti agamamu yang benar ini. Kalaupun bukan mereka, tapi anak cucu mereka, Tuhanku. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan petunjuk kepada kaumku, sesungguhnya mereka tidak tahu apa-apa." Inilah keteladanan. Sabar Nabi luar biasa. Ni dalam hal-hal beginilah pertolongan Allah, Teungku, sampai kepada orang sabar. Sabar Nabi Muhammad luar biasa. Kenapa Allah mencoba menguji Nabi begitu keras, begitu tinggi? Karena iman Nabi kualitasnya tinggi, Pak. Tinggi iman, tinggi ujian. Tinggi pengetahuan, maka materi ujian tinggi pula. Anak SD, ujian di kelas SD yang setaraf dengan pengetahuan mereka dites di sekolah. SMP meningkat lagi, SMA, perguruan tinggi, S2, macam-macam. Tesnya juga demikian. Iman kita sesuai dengan kita sendirilah diuji oleh Allah. Iman anbiya, ya sesuai dengan mereka pula lah. Mungkin meunyoe iman geutanyoe, gadôh Honda saboh, meubuleuen hana seumayang. Hana payah trép-trép. Nyang lima ni payah ni, hana seumayang ya, seumayang kah? Honda gadôh, seumayang, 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 seumayang. Iman Nabi tinggi. Maka iman anbiya itu begini, Pak, maaf. Imanul anbiya wal mursalin yazidu wa la yanqusu. Terus bertambah, gak pernah kurang. Iman Nabi hana kurang, tapi bertambah. Geuujoe Nabi Ibrahim lé Allah, geubiarkan. Raja Namrud geubiarkan cok Nabi Ibrahim tiek lam apui. Meunyoe geuhalangi, peue han jeuet lé Allah? Bisa. Bukankah dulu juga demikian? Nabi-nabi juga dicoba oleh Allah. Geubiarkan lé Allah. Allah ingin melihat Ibrahim itu kayak apa. Itiek Nabi Ibrahim lam apui. Nabi Ibrahim ikhlas. Beliau hanya mengatakan begini, Bu. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Coba ramai-ramai, Bu, biar hana peuduek. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Nyang keu nyang teuka, geujak Jibril. Allah ka geutulông, ka geupeuleupie apui. Pajan? Watée Ibrahim ikhlas. Bu, watée geuteukoh takue Nabi Ismail, geugantoe ngon kibas nyang besar. Pajan geugantoe? Watée Ibrahim ka ikhlas. Ibrahim ikhlas, Hajar ikhlas, Ismail ikhlas, geugantoe. Malam nyoe droeneuh Allah menggantikan biaya dalam bentuk apapun terselenggaranya acara ini. Allah gantikan segera ketika kita semua ikhlas. Ya. Nabi neuduek lam apui hana tutong. Trok Jibril. Jibril. Ibrahim. Na lôn Jibril. Na peureulèe keu lôn? Hana. Hana jak. Lôn eu droen lam apui. Na neuyue jak lé Allah? Hana. Ya Allah. Nyan tanyoe meu-ong-ong teuklik. Lôn keuneuk bantu droen Ibrahim droen lam apui. Sorry, Jibril. I don't need your help very much. Lôn hana peureulèe bantuan droeneuh. Saya butuh Allah. Geukheun lé malaikat Jibril. Saya butuh Tuhanku, Jibril. Saya butuh Tuhan. Beurangkat Jibril. Tanyoe gaki ceumeukam sakét, nam watèe hana seumayang. Nabi Muhammad disakiti, hana pernah geukheun, "Ya Allah, hék lôn dakwah rata sagoe, dirhom ngon batèe, meunoe meudeh ipeugöt. Tapi biarkan terjadi, ya Allah. Meunyoe lagèe-lagèe nyang model, ya Allah, neucok nabi-nabi, neujok keu bak laén keudeh." Ndak ada. Iman Nabi yazidu wala yanqusu, terus bertambah, enggak pernah kurang. Iman manusia yazidu wa yanqusu, kadang naik, kadang turun. Nyan iman droen, iman lôn, iman kita semua. Ya, meukat, nyoe ureueng meukat. Gèt lagot, khém-khém. Kureueng lagot, peue lom abéh péng langkéh keu buloh. Krot muka. Ya, petani lagak padé, teurumé-rumé. Lagak capli, teukhém-khém. Bonding ôn capli, krot. Tamong salon capli. Pejabat dilantik, teuhé-hé teukhém. Dilantak, krot. Ya, pejabat bagoe. Assalamualaikum, mana jalan ni? Ingat, semua ini amanah, Pak. Saya sampaikan dengan hati nurani yang benar. Mudah-mudahan kita mengikuti juga objektif. Semoga selalu diberi kekuatan oleh Allah untuk sabar. Ya. Nyang meunan iman. Iman tanyoe manusia meunyoe teungoh ék kon lé keudeh. Lalu WC meureuti. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah. Teungoh doa. Nah, ureueng meukarat bak WC umum. Halo, halo, peue meureuti lam WC, peue hantom buet beo pih. Baterai, gok meukarat. Press ya, subhanallah, walhamdulillah. Kayak iman. Uroe Jumat di meuseujid, teungoh khatib di ateueh mimbar, ya kan? Subhanallah, walhamdulillah. Ka geubri lé khatib, hana muphom. Teungoh ék iman. Watèe treun iman pih gli. Poh 5 bak teras meuseujid, poh 6 bak teras meuseujid. 6.30 mantong bak teras meuseujid. 6.30 lewat 15 ka ibang, baru gawoe. Kheun lé aneuk miet bak ma, aneh yah tanyoe. Pakon? Yah gob di Maghrib dari meunasah jak rumoh, yah tanyoe dari rumoh. Oh, yah gob dari rumoh jak meunasah, jak meuseujid, yah tanyoe dari meuseujid woe rumoh. Teuôt mai, ka treun iman, meugaleh Teungku Sri malam tu. Ya, ureueng. Ya. Maghrib, ka lheueh bang. Nyoe keadaan di Aceh, Pak. Kon keadaan di Langsa. Saya tidak tahu keadaan di Langsa, ya. Keadaan di Aceh saya ngomong. Ka lheueh kamat Maghrib, mantong tanyong, "Na ibang kah?" Ciklop. Tapi meunyoe pengumuman bantuan, tameusah deungoe. Nyan jeuet tes rata gampông, teumasok gampông ureueng peugah saban. Enteuk jeuet tes, nyoe kan, bèk jeuet keu fitnah bah. Nyan meunyoe pengumuman bantuan, bak ureueng gagap jeuet peugah. Ya, maaf bah ya. Bak ureueng gagap hana lancar suara keunan buk, nyoe mat meng jeuet. Pengumuman Jerman. Meunyoe gagap, kon pengumuman deungon pengumuman Jerman. Aman lagi sih. YouTube meunasah. Cobreu. Sapo-sapo, sapo-sapo, sapo maksud jih. Nyan puléh lom. Bukan meunan manusia, ya? Nyang keujeuet teungku, peunoh nuraka uroe dudoe. Nuraka peunoh, syurga peunoh. Tapi neumeudoa bèk rôh droe, bèk rôh lôn. Mantong cit rôh, igoe pih meudoa meunan. Jadeh rôh. Ya? Maunya suara azan dikumandangkan. Tinggalkan segala kepenting. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di Maghrib bertampil. Kari-karilah. Tapi masjid besar Kota Langsa, dari dulu saya kemari, saya ingat, saya lihat, saya dengar muadzinnya pilihan-pilihan semua, alhamdulillah. Ya. Bèk kamoe tuha muadzin. Ureueng tuha pih meunyo na aneuk muda, surot biôh. Jok mik kawai nyoe. Bèk nyan batuk droe dalam. Nyoe bèk beungèh ureueng tuha. Jadi meunyo kana awak bèk lé tutong jaroe teungku. Aneuk miet kana keupeue urusan payah droe teuma-teuma. Itu aneuk miet muda yatim ya, ilakèe mik bilang tapi keupeue kah mik, mik kah? Lôn bileueng. Bang di lera na meutamah hana ureueng. Ladôm azan di gampông lagèe hi kiamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meubuleuen han geujok mik keu gob. Tateupeue tangga azan. Hayya 'alas salah, lagèe sirene pengumuman tsunami. 'Alas salah. 'Alas salah. Nyang kana ya woe. Watèe azan, Bu, memang diakuilah, ya. Di Kota Langsa ramé that ureueng, Bu. Ramé, ramé. Di kotanya padat. Manusianya padat. Tapi watèe Maghrib dah jeuet, bèk padat lé bak jalan. Oh, ada kepentingan, ya. Kadang-kadang teungoh iqamat mantong bak Maghrib bak jalan. Ibu pernah mengalami demikian, saya juga pernah. Tapi berhentilah di tempat ibadat terdekat. Bèk laju lé beureutoh bak banda. Oh, meunyo hana keujadian, berarti istidraj tadilah. Mantong geupeulurong lé Allah Subhanahu wa Taala. Piôh seumayang. Ya. Berbondong-bondong, bèk lam buleuen puasa saja. Nyoe buleuen Ramadhan nyoe malam phôn, malam keutujôh. Lam kulah ureueng dong, ramé ureueng. Makai keulipa keuchik, bèk kadang lam kulah basah, hana peue pak keuchik simalam teuka. Ka jeuet keu adat. Nyoe meunyo rôh piala dunia ukeue teuk lam buleuen puasa, neukalon keuh. Talông piala akhirat. Peue ka geutanyoe tu? Meuseujid lah, peupunoh meuseujid. Beuramé lah. Aman that lé ibadat lhèe rakaat. Nyoe inti peristiwa Mi'raj, inti nyoe, Bu. Seumayang. Lhèe rakaat ka seumayang, hana trép. 5 minèt. Pukul sama rata 5 menit. 5 watèe sama dengan 25 minit. 24 jam geubri lé Allah. 5 menit diminta menghadap Allah. Masa kita nggak punya waktu? Gasa that manusia. Hom tajô teungoh. Ingat kesempatan, ingat kesehatan. Watèe ka sakét nyoe, berandai-andai kita, andaikan saya sembuh, andaikan saya kaya, andaikan saya kuat. Pengandaian yang tidak punya makna sama sekali. Memang penyesalan selalu terlambat datang. Ya. Ulôn peunyakét inoe, dong nan galon macam peunyakét. Oh, jameun. Jameun nyang populer peunyakét kudé teuka. Kudé, dere, lepta. Ya, ya, Bu. Dari Sigli nyang dipubareh ureueng di Sila, pha teutap kudé. Lagu muka-muka mulus, pha teutap lagèe pha tutoe. Iya, ya, bukan, ini benar, ini bukan ngomong asal ngomong saya, ya. Kudere, lepta. Kudere artinya re, arti dalam kamus saja saya lihat arti re baris, artinya kudis berbaris. Bunoe, Pak. Di kudé buta sampai hitam aki-aki pada guru. Payah dah boleh. Kudé buta han puléh lé, gatai sabé lam lungki afa, adak na phan puléh kudé, taboh sabé tanoh ceumpaga, kudé buta. Nyai peunyakét nyan pindah teumpat ganti nama kok ai. Hidup punggong keu teumon. Bak rueng biréng lam gitiek, lam gitiek biréng bak rueng raho. Lam ulèe rapueng. Mata pak hakim saikheun, bak ujong aki jeungkam. Hidup likot tujoh. Iduek lam lungkée pha brat jak. Iduek lam mata lunti, iduek lam geuliong tungki. Saya ingin sampaikan ini kaitan dengan ibadah, bukan keu gura-gura, Ibu. Hék that lôn peugah nyoe di biro roh. Ya. Hari ini penyakit-penyakitan begitu udah nggak ada lagi. Seolah-olah menurut Allah nggak sesuai lagi lah, karena dunia ini semakin modern. Inilah bijaksananya Allah Subhanahu wa Taala. Maka penyakit-penyakit semacam itu sudah out of the modern. Minggir kamu, ini penyakit baru. Kita dengarlah difteri. Ya kan? Diabetes, Parkinson, penyakit kelupaan, kacamata bak mata, tadi kacamata bak gob. Ya, nyang ka mulai, Pak. Canggih, ya. Ada penyakit hepatitis, radang paru-paru, kanker. Kalau orang luar mengatakan cancer, kanker, kanker payudara, kanker rahim, kanker otak, kanker darah, gula darah. Dari kecil kita nggak pernah dengar gula darah, yang na tadengar gula etek. Ada penyakit stroke. Stroke itu asal kata dari kata strike. Strike artinya berhenti, Pak. Biasa bak ureueng keumawe, keunan ya keumawe kuala, fuak, nurôm mata kawé. Puak, ita lom lengkot. Nyan hana ijak tahu lé, nyang kendali keunan badan. Ikeu lé ngon, ka strike lom, ah. Ya kan? Stroke artinya mogok. Ya, you can do nothing. Hana jeuet kerja sapeue lé. Taduek di rumoh, bank deposito bak bank 30 M. Tinggai di Aceh 1 M ka teumasok ureueng kaya, ada nyang pulang 30. Toko mubanja i Kota Langsa, ada tanyong, keu ada gob. Medan punya, di Banda Aceh punya aset. Sawit kita punya, rumoh mewah, kendaraan mewah, ureueng inong mewah. Ya, ureueng inong mewah, artinya cantik, beautiful woman. Lagaklah. Tapi anda sudah stroke. Nyan peue takeuneuk keureuja? Meuheuet ibadah. Bèk meuheuet lé pajoh sie manok. Watèe na ego, peugah hana pajoh. Ureueng ego hana lé ka goyang, payah blender, Pak. Ureueng nyoe droen ka stroke, lôn ka stroke. Ya, nauzubillah. Ya. Nyan teumpat tanyoe di uroe bak traih rumoh. Ya, peuduek lam kama peungam. Ya, peusok bajèe, peusok luweue lé ureueng nyan, peuduek ateueh kursi roda bak traih. Cit inan teumpat. Nyang keujeuet lôn puntông jubang bèk that keurat, neupreh teuh stroke bang teumé su. Bèk bang kana péng sikeutét. Na perusahaan lam jaroe buet tiep thon meurumpok ka lôn puntông di uroe, hana adab. Ureueng sôk-sôk lôn puntông di uroe ka beurumur, ka mukallaf. Itu artinya hana pernah deungoe beuet meusigoe. Lam kitab ubit geupeugah, oh na batasan aurat laki-laki dan wanita. Ibu-ibu, aurat droeneuh nyang deuh, nyang jeuet deuh, lapak jaroe ngon muka. Di luar salat. Di dalam salat. Di luar salat. Miseue na ureueng inong pakai cadar, nyang deuh cit mata. Itu pun boleh. Ada ulama yang membolehkan. Ya, ulama kita mengatakan itu sunat, boleh pakai, boleh tidak. Bèk neujak kheun-kheun barang peue keu gob. Droeneuh hana tem, bah na dia-dia muka keu droeneuh. Ya. Bèk ban na gob nyang peue bai tré buleuen. Laju jibilhon bak jalan. Ada orang berbuat baik, jangan diejek dong. Bersyukur. Kita kalau melihat orang lain beribadah, kita nggak sanggup, ya Allah, rendahkan diri di hadapannya. Ini kan nasihat Imam Ghazali kan demikian. Malah Imam Ghazali geupeugah teuh meurumpok tanyoe ngon aneuk miet, geuanggap jih leubeh mulia daripada tanyoe. "Anakku, kamu lebih mulia, Nak, daripada saya." Mengapa dia lebih mulia? Karena dia masih belum mukallaf. Kalaupun dia meninggal dunia, dia belum berdosa, Pak. Lumayan kan? Ketimbang kita udah dewasa, udah puluhan tahun, banyak sudah dosa, kan mulia dia ketimbang kita. Kalau ada orang yang dewasa, apalagi orang alim, "Ya Allah, lebih mulia guru saya, lebih mulia bapak ini daripada saya." Meuseu lôn meurumpok ngon senior lôn, na umu geuh nyan sekitar 65 thon. Saya harus berprasangka baik kepada beliau. "Ya Allah, mulia that gurèe lôn, nyang keu lôn. Ka trép udép, kadang le that ka geupunoe murit ka malém, le that ka ibadat geuh nyan ketimbang lôn, ya Allah." Selalu berprasangka baik. Kalaupun ada yang meninggal di kampung kita, penjahat, juga kita harus punya positive thinking kepada mayat tersebut. "Ya Allah, dia sudah meninggal dunia. Memang dulunya dia jahat, tapi hari ini berakhirlah jahatnya. Ureueng nyoe ka habéh jahat jih, Pak. Ya kan? Dia meninggal dunia hari ini. Umurnya 50 tahun. Dia sudah bergelimang dengan dosa lebih kurang 20 tahun. Tapi prediksi kita, suuzan kita baik kepada dia. Ya Allah, memang dia pernah berbuat jahat. Hakikat urusan-Mu, Tuhanku, namun kejahatannya pada hari ini tamat. Sementara kita masih diberikan kesempatan hidup, belum tentu akan lebih baik daripada yang jahat yang meninggal tersebut. Dengan demikian, Ibu, kita selalu akan mawas diri. Ureueng syik bak meutuah ayah nyang lôn tuan muliakan. Ka keunong peunyakét, hana lé, Bu. Apalagi kemarin-kemarin kita nggak pernah ibadah. Itulah penyesalan pada saat itu muncul, Ibu. Nyan tadeungoe azan mantong rot takli. Ada pengajian, pengumuman pengajian di masjid. Bapak-bapak, ibu-ibu, malam ini ba'da maghrib, karena ada guru kita yang datang dari Banda Aceh, umpamanya, maka pengajian kita pada malam ini semuanya gabung antara ibu dan bapak. Ini ada guru besar kita dari Banda Aceh datang kemari. Mohon kehadirannya. Demikian, terima kasih. Kita lagi sakit, Pak. Watée nyan tamong. Kemarin waktu sehat, berulang-ulang pengumuman. Kita tidak gubris, kita tidak open. Malah gob seumayang berjamaah, gob zikir. Malah ada orang yang sedang mengaji. Itanyoe tameu'en batée bak poh jaga. Ureueng nyang ka sakét, tadeungoe azan mantong tamong teuk, ka stroke. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak traih meutamong lé. Hai meuka stroke, maah lah, meuka stroke ni normal. Deungoe lé awak inong, "Oh, maju bang bak tras, tuha kukot, ka tuha ikot." Teuh uroe mi ka sakét nyan peureusi lagèe pliek, di adé alé dikot lé. Itu biak juluah, "Maaf bang, tuha lôn kot." Pakon mo teuh lé ureueng inong. Kai bang. Iya, meunyo ka trok watèe di bang lah. Lôn hana jeuet seumayang. Ya, droen sakét kiban seumayang, dek watèe teuga ureueng jih, plueng-plueng droen. Ada lôn hana sakét, lôn bang. Bang ka sakét, kubang lé lôn. Beutôi malaikat, sang-sang hana kuturi ka. Tiap awak koh-koh taloe mik di meuseujid. Syedara nyang meutuah bak até gurèe-gurèe, seumoga mandum meurumpok bak Allah. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Keupeue geupeulahé lé Allah? Disideh dua boh teumpat, syeuruga saboh, neuraka saboh. Pih tanyoe keupeue, jaweueb keudroe. Untuk syurga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Pilih dua. Makanya ketika azan dikumandangkan, tanyoe meuseujid. Lheueh seumayang lhèe rakaat, lheueh taduek siat bagi nyang ada waktu. Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih. Bagi yang ada waktu, bagi yang cocok dengan istilah wirid bersama. Nggak cocok, kita jangan bermusuhan, Pak. Musuh orang Islam bukan Islam. Berbeda dalam hal ini, silakan, Pak. Itu bukan musuh kita. Yang mau berzikir habis salat, bagus. Yang tidak mau, jangan mencaci maki yang mau. Ukhuwah kita pelihara dengan baik. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Berapa kali sanggup, terserah. Ingat Allah, supaya Allah mengingat kita. Semua, Bu, lheueh geusapo kadang meuninggai meunyoe na jeulaih. La ilaha محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد نبي الله. لا إله محمد نبي الله. لا إله إلا الله محمد نبي الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله. لا إله محمد حبيب الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله. لا إله إلا الله محمد خليل الله. لا إله محمد خليل الله. لا إله إلا الله محمد خليل الله. لا إله إلا الله محمد ولي الله. لا إله محمد ولي الله. لا إله إلا الله محمد ولي الله. لا إله إلا الله محمد أمين الله. لا إله محمد أمين الله. لا إله إلا الله محمد أمين الله. Bapak dan Ibu yang berbahagia, Nabi kita tidak berdosa, Pak. Hana desya. Tapi taubat luar biasa. Hana desya, Ibu. Maka na beugaleh Nabi bak geutanyoe, "Ya ayuhan nas, tubu ilallah." Wahai manusia, taubat kalian kepada Allah. "Fa inni atubu fil yaumi mi'ah marrah." Maka sesungguhnya aku melakukan taubat kepada Allah dalam satu hari 100 kali. Neupeugah lom lé Nabi, "Inna likulli da'in dawa'un, wa dawa'uz dzunub al-istighfar." Sesungguhnya setiap penyakit ada obatnya. Obat dosa adalah al-istighfar. Makanya, seperti saya sampaikan barusan, beda pun pendapat di antara kita, ya terserah. Tapi ini ada dasarnya. Bagi ada waktu, duduk sebentarlah, ya. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Upanyang Teungku Istri, mungkin dia termasuk ureueng beuo. Koh sikhan. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Mantong panyang cit, koh lom. Mangat bri jeulaih-jeulaih ureueng beuo lé malaikat. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Beutuléh lé malaikat. Ada tiba, ada tiba, ada tiba. Tiba dulu. Geupeugah lé Imam Ghazali, "Mengapa? Kalau kamu tidak mau, berbagai alasan pun akan kamu ciptakan." Ya, jelaslah, ya. Lé nyang na geumeudoa lé Teungku Imum, kalau tidak ada keberatan dan keuuzuran, dengar, ikutilah doa. Doa suatu sikap ketidaksombongan manusia terhadap Allah, mengharap bantuan Allah. Berdoalah kepada Allah, penuh harap. Peulom doa-doa yang menyangkut keu geutanyoe mandum, bukan keu imam saja. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, neupeudeb kamoe dalam iman. Payah hana gét Teungku meutuah, matali doa-doa geuh. Wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe dalam iman, wasyurna ma'al iman. Amin ya Allah. Allahumma sallimna wa sallim islamana, tauhidana, ma'rifatana, qulubana, i'tiqadana, dinana, wa sallim imanana, wa sallim amalana, wa sallim afwalana, wa sallim amwalana. Kub le ka meudoa lé Teungku Imum. Termasuk amwal, harta. Maka digunakan kalimat jamak karena kita ramai-ramai, bukan hanya khusus untuk pribadi imam. وسلم أموالنا. Ya Allah, seulamat harta-harta kamoe nyang ka teumasok kieh-kieh droe neuk rumoh, bèk buka malam. Ya Allah, seulamat sawét lôn. Bèk cue boh sawét lé gob. Dan na cit syedara-syedara tanyoe nyang ibantu tanyoe. Bak sawét jih tan, tena boh ibantu jih. Keudè tanyoe ibuka lé gob, nyang ka ibantu jih. Di Aceh ureueng nyoe gara-gara sabu-sabu nyan rot gadôh. Maka cukôp ék dipike. Rot, pintoe rot gadôh. Di ureueng pih peureulèe rot, lheueh peugöt rumoh ka hai peugöt rot. Peue niat bloe rot pancuri meh. Cukôp jahat ka. Ya? Pulang geupeugah kursi, "Allahummaghfir lana dzunubana." Oh, mendingan keu mak ngon kayah. Luluh até dia. Ya. "Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira." Keu ureueng syik geutanyoe, keu meudoa lé Teungku, masa kita nggak punya waktu? Sementara orang lain nelpon kita, "Bang, di mana?" "Di rumah." Ada nggak waktu kita sebentar mau ngomong di warung kopi ini? "Pat neupreh teuma?" "Bak warung Cik Li," umpama. Teubiet tanyoe, sijeuem lagèe watèe 4 jeuem tajok. Pakon keuma teuh na watèe 5 minèt. Peue aneuk geutanyoe na seutui? Keu mak geutanyoe doa na watèe. Kecuali Teungku Imum geubaca doa keu mak droe mantong. Yue kheun amin bak tanyoe, nyan jeuet lagèe nyan. Tapi sang hana Teungku Imum trok bak ayat nyan mumang hana, ha? Na tom neudeungoe lôn doa Teungku Imum keu mak gobnyan mantong hana rôh keu mak droeneuh. Meuseu geubaca lé Teungku Imum, "Allahumma ya Allah, neupeuampon dosa mak lôn dan neupeuampon dosa yah lôn. Dosa mak awak nyoe dan dosa yah awak nyoe, urusan awak nyoe hana urusan lôn." Iteupeue Teungku Imum lé gob. Ha? Pajan meunyeusal, ka sakét. Inong tari, icok lé gob. Inong tanyoe nyang cantik akai meukawen lé gob. Tanyoe ka meuninggai, peue preh mat. Preh boh ara nyoe. Inong lagak, gopo, rumoh mewah, iduek linto barô inong tanyoe nyang meukawen dudoe. Apa lah? Meulimoe ribèe hana rupèe tutoe rumoh dia. Moto ipakèk, toko imeukat, sawét ipula sawét, keubon sawét ipula, ipula sawét. Meunyoe inong ipakèk lagèe hana payah tanyong lah. Harta dibagi-bagi, kita dibagi-bagi oleh malaikat di alam barzakh. Bagi, kan? Baru datang penyesal. Datang masanya insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi, berbaktilah hidup sepanjang zaman. Tak ada lagi guna harta, kawan karib, sanak saudara, jikalau ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Amai meutuah jroh. Laén hana teungku. Meuninggai donya droeneuh, meuninggai donya lôn tuan. Saya meninggal dunia 100 hari. Saya dilupakan oleh keluarga saya sendiri. Ijak leumo kadang itu ék bak jirat teungku hana soe paroh lé. Dulu anda dihormati, tapi sekarang anda dilupakan. Dulu anda punya wewenang, hari ini anda mulai kehilangan nama, disebut-sebut dalam kalangan masyarakat. Ingatlah, semua kita akan kembali kepada Allah. Datanglah kepada Allah dengan iman dan amal saleh. Bapak Ibu yang berbahagia, kembali ke bak geutanyoe meunoe. Rasulullah manusia yang cukup sabar. Maka pada malam 27 Rajab, Allah Subhanahu wa Ta'ala menghibur Nabi, mengajak berjalan-jalan. Inilah buah hasil daripada kesabaran. Sabar itu pahit, tapi buahnya manis sekali. Ya, tapi sabarnya mestinya maksimal. Sabar di atas ketaatan, sabar di atas kemaksiatan. Artinya, kita akan sabar daripada melakukan perbuatan maksiat untuk kembali taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kon saba. Ban bloe leumbôi hana keunong, peugah bangon, hana keunong-keunong goe, keulingan meusabar. Meusabar, hana keunong uroe nyoe, hana keunong honda idéh, keunong honda di jalan, dong jalan yue. Kon sabar meunan ko, ya. Malaikat Jibril kagum mendengarnya, Ibu. Jibril, turun ke dunia. Hentikan zikirmu pada malam ini. Memangnya malam ini kiamat, Tuhanku? Tidak. Ada apa juga, Tuhanku? Jemput kekasihku Muhammad, bawa kemari. Nyang kejadian 27 Rajab, Bu. Ya? 27 Rajab Nabi Muhammad Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tuhan tunjukkan tanda-tanda kebesarannya untuk tamsilan bagi umat Islam sedunia. Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad keluar angkasa menjemput salat, salat yang fardu bagi umat Islam lima kali dalam sehari semalam. Salat yang fardu bagi umat Islam lima kali dalam sehari semalam. Hadirin yang berbahagia, Jibril kagum dan kaget, nggak pernah mendengar ada semacam instruksi tersebut kepada nabi-nabi yang lain. Tapi han geutanyong Jibril cuba. Malaikat hana meunyanyi keu lagèe nyan. Meunyo geutanyong, seubeukeue lé camat. Pak Keuchik, na lôn. Nyoe cok bantuan nyoe, po gampông bagi keu sinyoe, keu sinyoe, keu sinyoe. Mang keu si jih, mang keu si jih, mang keu si jih. Kon nyang tayue. Ka cok keu kak mandum. Meukeunong deuh-deuh. Jibril kan bijéh geutanyoe. Ya Allah, Muhammad neubri u langèt. Man nabi-nabi laén hana neubri, moh. Geuteucék tanyong meunan. Turun beliau melaksanakan tugas. Muhammad, ada apa, Jibril? Ayo kita berangkat. Ila aina, Jibril? Ila rabbika. Oh, ya Allah. Deungoe ila rabbika mantong teubloe até tuwoe gansang persoalan ilée lé ureueng taéh. Dirhom ngon batèe, diejek, dipeumanoe ngon kotoran. Terlupakan semuanya. Nikmatnya mengingat berjalan menuju Allah Subhanahu wa Taala. Makanya Bapak Ibu yang berbahagia, ketika susah, malam lé neuéh, teukeujot puasa malam atau jam sepertiga malam kita terbangun sendiri, tidak akan mau tertidur kembali. Lakukan mi'raj. Tueng ie seumayang, mi'raj. Karena peugah lé Nabi, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Salat itu mi'rajnya orang beriman. Situeng ie seumayang, mi'raj, seumayang tahajud malam. Nyaman hidup ibu, ya. Jadi Nabi Muhammad watèe nyan berangkatlah dengan seekor burak yang, kendaraan bernama burak. Barkun dalam kamus kita lihat artinya kilat. Akan larilah secepat kilat, bahkan melebihi kecepatan cahaya. Nabi Muhammad geuduek ateueh burak, nyoe kuasa Allah. Mengapa bisa terjadi? Allah mau. Karena Allah mau, maka jadi. Kalau Allah tidak mau, tidak akan jadi. Jangan dipersoalkan, "Oh, na ureueng peugah ureueng-ureueng kafé, Abu Lahab jamé peugah meunoe," hana mungken. Meutanyoe umat Islam uroe nyoe teungku ka cukup lé ulama-ulama, ka gurèe-gurèe nyan, tapeugah hana mungken lom. Ka teuntèe nambah ureueng, mungken na mi'raj. Benteng lé droe, ka lheueh teuntèe lé Abu Lahab teuma. Ayat Quran teupek ubé raya, ni baca lé aneuk nyoe. Eh? Man na geujak keudroe, hana geujak keudroe. Nabi tidak pernah berbohong, bohong kok. Nabi ka hana peugah geujak keudroe. Meunyoe geujak keudroe, Nabi pane na meunan kalimat jih. Apa kata kalimat asra dalam kata kerja asra? Kata kerja asra, subhanallazi asra. Meunyoe istilah ureueng beuet nyan kheun fi'il. Meunyoe istilah anak sekolah itu namanya kata kerja aktif transitif. Objeknya siapa? Rasulullah. Artinya Rasulullah itu dibawa, bukan membawa dirinya, tapi beliau dibawa oleh Allah. Kalau Allah yang bawa, kenapa tidak? Nyoe donya nyoe, alam nyoe, langèt nyoe, kana. Siapa peugah? Padum droe na rhot insinyur peugah langèt. Pajan na geupeugah rapat ngon awak droe Allah peugah langèt. Ndak ada. Oi, peugah lé ureueng-ureueng non muslim, alam ini terjadi dengan sendiri. It is nature. Alamiah. Ipeugah jih ada dentuman besar, keras dulunya. Watèe beureutoh su raya that jeuet keu donya. Soe peugah jih nè? Nyang peubeureutoh soe? Orang mukmin jangan begitu. Allah mau maka jadi. Coba kita bayangkan secara rasional, adat istiadat. Manusia tanpa bergaul laki-laki dan perempuan, gak ada akan ada keturunan. Itu adat. Nabi Adam, siapa bergaul dengan siapa sehingga lahir Nabi Adam? Siapa? Saya tanya sekali lagi, siapa bergaul dengan siapa sehingga lahirlah Nabi Adam? Enggak ada kan? Allah mau, maka Nabi Adam jadi. Siapa yang bergaul dengan Siti Maryam sehingga beliau hamil? Kenapa ini jadi, kenapa itu tidak? Kenapa ini kita beriman, kenapa itu ragu? Ya kan? Mumè-mumè aneuk tanyoe hana lakoe, tapi pernah berhubungan. Lakoe sagai hana. Bai jak-jak malam-malam minggu, mi hana teumé po dua, po peuet iwoe, nyang ata nyan bri teumé. Kita nyang lego. Pandai ya? Allah mau. Kan Allah mau. Allah mau, maka jadi beukali Teungku Istri. Walaupun hana lakoe, iya. Allah mau. Nabi Muhammad nyoe geumè sebagai manusia, hamba Allah dan Rasulnya. Bèk neubikin nyang pakai jaket. Peue Nabi Muhammad na pakai bajèe beusoe watèe di u langèt? Mana mungkin? Karena menurut ilmu fisika, ilmu alam, ya, makin jiôh taék, ya, makin bahaya tubuh. Makin cepat, ya, kita berlari, itu kan desakan angin makin kuat, kan? Mesti lagèe tanyoe moto, jom, tabalak Honda. Lewat moto, dam truk ini, wah, itarik tanyoe keudéh u likot. Ya, memang benar begitu. Itu alamiah. Tapi siapa? Droeneuh, lôn, jih Nabi Muhammad. Oh, meunyoe taék u langèt Teungku, meutamah sijuek teuh. Beutôi, meunyoe droeneuh. Lôn. Nabi Muhammad itu bukan naik sendiri, tapi diundang oleh Allah. Yang namanya undangan, yang mengundang selalu mengantisipasi, menjaga, menghandle demikian rapi, tidak boleh kecolongan. Malu yang mengundang. Ha, tingkat panitia mantong malam nyoe diundang lôn nyoe cukup jaga bèk malèe. Sehingga malam nyoe meuteumé éh bak harmoni lôn. Meurasakan bak pilar inan. Lôn jak keudroe kan. Inan lôn seuk-seuk inan. Tapi bagi saya yang penting tempat istirahat. Di meunasah pun jadi. Tapi luar biasalah panitianya menjaga. Sebentar-bentar ditelepon. Bahang telepon nyang hana trok kon payah pidato panitia. Ya kan? Kan beda, Bu. Kenapa saya begini dijaga malam ini? Karena diundang, kan? Moto-moto malam nyoe jeuet peudong ngiréng moto Pak Wakil Wali. Ci jak teungoh-ngoh lé, ya peudong ini, jak ju satpam, "Teupeu moto?" Aduh, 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 aduh. Nyan keuh nyan donya, bukan nyan dong. Kalau malam ini, nyan galak, ih, nah, meutaturi jih dah. Meuratakan awak, ada ini bloe keudroe. Nah kan? Malam nyoe kana tajak, ya, ibu lé ustaz na ketua panitia yang menghubungi saya lah. Bri teumpat éh mangat. Duek ngiréng Pak Wakil. Geubri mik. Lagèe-lagèe na galak tanyoe lah. Geubri pendengar nyang budiman, syedara lôn mandum asoe syeuruga Allah. Ya kan? Teudawa deuh bri seudeukah. Hai, dia takanya, apa dan tengok panitia? Mungkin pemerintah kota Lhokseumawe peugah acara ilong lakèe pré. Ya kan? Taundang artis mantong payah, tapi masa dong bri hana bri sapeue. Ya kan pastilah. Cuman mubaligh itu siapa saja, diundang bèk pikir-pikir seudeukah, ka urusan panitia, bèk pikir lé tanyoe. Itu nyang pikir pidato, banjara nyang tapeugah sampaikan Allah beurida. Kan nyan? Seudeukah cit ka pikir lé awak nyoe. Mana pun nyang peugah jarah ada ureueng. Allah Subhanahu wa Taala mengundang Nabi Muhammad yang mulia itu sampai rute perjalanannya itu steril benar tu, Bu. Geupeugah bak malaikat, "Nyai Muhammad, geunaséh lôn keuneuk ba keunoe. Jaga baik-baik ya." Siap. Masa kunjungan gubernur keunoe Kota Langsa. Langsung na dari pendopo telepon Pak Wali. "Pak Wali, bulan depan kunjungan gubernur Aceh." "Siap." Pak Wali, geupeugah bak Pak Wakil. Pak Wakil, geuhôi asisten. Asisten, geuhôi instansi yang terkait. Sampai polisi, tentara, pihak-pihak keamanan menjaga. Rute perjalanan mestinya aman. Itu wajar sekali, manusia memang begitu dunia kan. Protokolernya berlangsung, ya jelaslah. Teungoh moto pejabat lewat. Hana mending becak saboh. Dalam tengah-tengah na. Ya jelas. Coba yang diundang itu Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buktinya apa? Dalam perjalanan Nabi ada setan ingin mengganggu sehingga memanggil, ya, "Muhammad!" Didengar Nabi, tapi teratasi dengan baik. Tidak ada kekuatan yang sanggup menghentikan perjalanan Nabi melakukan Isra Mi'raj kecuali Allah sendiri. Pat Allah kehendaki Nabi Muhammad turun sebentar di Bukit Tur Sina. Mengapa? Memuliakan tempat, mengenang senioritas. Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah di Bukit Tur Sina. Bu, Bukit Tur Sina di mana, Bu? Langsa. Di mana? Bukit Tur Sina di nanggroe Yaman, tempat mainan Adam dan Hawa. Inan meututoe Musa ngon Rabbi, inan hai akhi teurimong sabda. Fakallama Musa taklima. Allah menghendaki Nabi Muhammad turun di Baitul Lahmi. Mengapa? Memuliakan tempat tersebut, mengenang sejarah lahirnya Nabi Isa alaihissalam lewat kandungan ibunya yang mulia, yang suci, yaitu Siti Maryam. Inan lahé, Bu, di Baitul Lahmi. Maryam mumè keuheundak Allah. Allah mau. Geukheun bak Jibril, "Jibril, saya Tuhan, turun kamu ke dunia, sampaikan kepada Maryam." "Ada apa, ya Allah?" "Saya ingin melahirkan Isa lewat kandungannya. Sampaikan ini." Beutôi malaikat Jibril. Maryam, Bu, wanita yang mendapat barakah, yang mendapat karamah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Gadis yang sangat suci dalam segala aspek yang tidak baik. Pergaulan, pandangannya, perjalanannya tidak dilakukan sebagaimana yang dilakukan oleh anak-anak kita pada hari ini. Geutreun Jibril, geuyue peumulia Maryam lé Allah. Serukan kepadanya, wahai Jibril, "Maryam, Allah merencanakan kamu hamil, Maryam." Hai nyan sulông bèk dawa singoh. Mama hana tapeugah dia geuseru lé Jibril, karun tanyong, "Mam hana geuseru, nyang geuseru, lông geuseru." Hai tam dawa, hai tam teupat nyan. Saya ureueng tanyong nyang mereng-mereng sagai ringan. Geudeungoe lé Maryam, "Suara apa itu? Siapa yang ngomong?" "Hai, soe nyan? Pane ureueng nyang jak peureueng-ureueng droe keunoe?" "Maryam, Allah merencanakan kamu hamil, Maryam." "Tidak mungkin. Aku bukan wanita jahat. Aku tidak pernah disentuh oleh seorang lelaki pun. Saya bukan wanita penzina." "Yang demikian itu mudah bagi Tuhanmu, Maryam. Maryam, demikianlah ketentuan Tuhanmu, Maryam." Maryam ban geudeungoe kalimat demikianlah ketentuan Tuhanmu, ketentuan. Berarti kesimpulan, hana meudawa lé. Itu nyang beukafina je peurintah seumayang turoe simalam mau watèe na lawan. Na lawan. Na nyang peugah lom bunoe, tanyoe meunyo sakét hana payah seumayang. Oh, Tuhan geuteupeue jih dia sakét. Kiban hana geuteupeue, trok maté na geuteupeue. Na ileumèe lom nyang beredar uroe nyoe. Tanyoe meunyo ka leubeh umu lagèe, leubeh umu daripada Nabi Muhammad, hana payah seumayang lé. Nabi Muhammad 65 thôn umu. Kalau kita sudah berumur 70 tahun, ya gratis dong. Ah, lom. Kali geupeugah kitab bukla lagèe nyan. Habéh sesat menyesatkan, ya. Mudah-mudahan di Kota Langsa tidak ada lah, ya. Ban geupeugah meunan lé, Maryam ka geuiem na dawa lé, Bu. Mulailah geungieng-ngieng ateueh pruet. Hai mumè. Nyoe ho kau mè. Nyoe ho kau. Ini mumè liko. Mana ibu nan dengar tu? Kok meunan mumè? Mana mumè keudeh? Memang kena. Geutôb lé Maryam. Tapi beliau tidak malu. Ya, malu beliau kalau beliau menolak keputusan Allah. Ini tidak malu. Karena memang beliau bukan wanita jahat. Jiteupeue lé ureuëng gampông. Hai, peue na kateupeue? Hana. Maryam ka mumè. Pakon kateupeue? Na ku-eu kèe. Nyan bèk peugah-peugah bak gob, hai gob. Peue peugah lagèe nyan? Nyang peugah bak gob, di Cupo nyan pih na ngon saboh mukim, memang saboh mukim jiteupeue. Memang buet nyang paleng mangat peugah keu gob, buet nyang paleng sakét peugah lé gob. Peue peutanyong ureuëng tanyong, meunyoe tu nyang fitnah keu gob, beuteungoh gadée pliek, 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 pajoh di asèe geutiek na. Nah, paleng mangat, geuta geu-enjoy meunyoe fitnah gob. Ka mumè, diusé lé ureuëng gampông, "Maryam, keluar kamu dari kampung ini. Orang tuamu orang baik, bukan wanita jahat. Sementara kamu hamil di luar nikah." Geuteubiet Maryam, hana peugah sapeue. Hana jaweueb-jaweueb, hana kira. Peue tajaweueb, ha? Arang habis, beusi binasa. Trok bak saboh teumpat, geukadeuk Maryam. Allah mengetahui hamba-Nya lapar, ya. Jibril tapeugah bak Maryam, "Nyan na bak kayèe keuh, tayue tarék deun kayèe, tayue rintak ukeue." Ha? Tayue rintak. Bu, halo. Peugah deungon nyan. Oke, dah peugah haba ngon ureuëng deungon tu. Bu, neuteupeue rintak? Rintak neuteupeue? Do you understand what is meaning of rintak? Rintak artinya tarék kuat-kuat. Pak, geutarek ôn kayèe, bak deun kayèe lé Maryam. Rhot boh kayèe nyang matang dan masak. Geupajoh lah. Gadôh deuk. Jibril mengarahkan lagi, ya, membimbing. "Maryam, itu di bawahmu. Perhatikanlah. Di sana ada anak sungai yang sedang mengairi air yang jernih dan bersih. Turunlah, minumlah engkau di sana, supaya kamu hilang dahaga." Beukalon memang ka na aneuk krueng saboh. Geutreun geujieb ié. Puas beliau, tidak dahaga lagi dan tidak lapar lagi. Lé lom udeb watèe bunoe, Bu. Geumumat bak pakaian nyang geuba geutreun Nabi Muhammad watèe mi'raj. Inan teungku, inan lahé Nabi Isa. Watèe nyan lahé Nabi Isa, ceudah, ganteng, mamèh luar biasa. Nabi tidak ada yang cacat, Pak, ya. Nah, mandum lagak-lagak Nabi, ganteng-ganteng. Singoh lah takalon di akhirat, meunyoe meuteumé tamong lam syeuruga. Betapa gantengnya Nabi Muhammad. Tapi beu lam syeuruga ilèe, tanyoe beumeuteumé tamong lah, ya. Meunyoe hana meuteumé tamong lam syeuruga, ha, meurumpok ngon Nabi, meurumpok ngon apa, kata kan? Maslaham, ha? Bapak Ibu yang berbahagia, geucok Nabi Isa geugendong geupuwoe. Ban lahé Isa, la Isa ka na seumanoe. Neuk ureueng bak asoe, bak asoe ka ulèe punda. Lheueh nyan Isa neupeuéh di dalam hayôn. Bunda meupanton sira neuhayôn peulala Isa. Bunda meupanton sira neuhayôn peulala Isa. Sira neuwoe nunggu ureueng jak lét lom Maryam. Peugah-peugah bangon dum, hai, ata jih ka lahé. Geujak surak ramé-ramé, "Maryam, pane nyan? Toh yah ih? Masa kamu sudah punya anak, suami ndak ada? Mana ayahnya?" Maryam teungku bunoe kali geupeukali dengan pemberitahuan oleh malaikat Jibril. "Maryam, ketika kamu pulang nanti, ada orang yang bertanya kepadamu, jangan jawab. Katakan kamu sedang berpuasa." Artinya, berpuasa untuk tidak berbicara. Mengapa dilarang? Allah Maha Tahu isi hati daripada hamba-Nya. Kalaulah Maryam menjawab, memberikan statement-statement untuk mendukung dirinya, membenarkan dirinya, tidak ada faedah. Kenapa? Karena mereka pasti tidak akan mempercayainya. Allah membiarkan itu terjadi. Biarlah Maryam memilih dengan kesabaran, Allah akan menolong Maryam. Maka itanyong lé ureueng, "Maryam, mana suamimu?" Nabi Isa geugendong noe. Paléng Maryam geupeugah lagèe nyoe bak ureueng Yahudi. Geutanyong ateueh aneuk manyak, "Maryam, nyan aneuk manyak ka na ayah teuh?" "Maryam, mana suamimu?" Nyang ka na aneuk miet tanyong, meusé na meurumpok dan lagèe-lagèe nyang teuboh-teuboh. Siteng lagèe, "Tah lakoe keuh." Bèk reugoe jak deungoe dakwah meunan nyoe. "Ikah kamu mè, mana suamimu?" Tanyong-tanyong je meunan. Ikheun lé awak Yahudi, "Apa maknanya tu ya? Pakon tanyong-tanyong ateueh aneuk manyak?" Kadang yue tanyong bak maya, bagaimana mungkin dia saja nggak bisa ngomong, apalagi anaknya. Teungku, Maryam hana geujaweueb. Ya. Yahudi tanyong pakon meunan gata Maryam, meulakoe teutab Maryam, aneuk teukana Maryam iem droe seungab keudroe, hana neuseuôt. Meunyum teuma ko teukeujot-keujot sang malée mata. Allah geubela Maryam karena beliau ikhlas. Kiban cara geubela? Nabi Isa diizinkan berbicara oleh Allah. Ini ayat Al-Quran, Bu, bukan dongeng. Neuseuôt Isa, la Isa di dalam hayot. Meunyoe keu ulôn Tuhan peutreun, Tuhan karonya, hana salah ulôn peugah bunda di kamoe. Cit Tuhan sidroe kuasa, Maha Kuasa. Yahudi barô mi meutuah, teuceungang. Ka jeuet tabeurangkat nyang meutuah, hana manyak peugah haba. Takot lheueh nyoe lé peue lom keujadian teuk. Lepas Maryam daripada hujatan macam-macam dari kaum-kaum yang tidak percaya kepada kekuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, Abu Bakar orang yang sangat punya wawasan dan keimanan yang luar biasa, bimbingan Allah kepada beliau. Manakala berita Isra Mi'raj sampai kepada beliau, ya peugah lé kafé musyrik, "Abu Bakar, orang ini ingin memisahkan Muhammad dengan Abu Bakar dengan kejadian Isra Mi'raj." "Abu Bakar, ada apa? Itu temanmu yang kamu elu-elukan, kamu agung-agungkan. Memangnya kenapa?" "Dia mengatakan dia semalam berangkat menuju Baitul Maqdis, ke langit pertama hingga ke Sidratil Muntaha. Terus ada apa dengan kalian?" "Dia mengatakan begitu." "Nah, terus?" "Beuklam dijak, beuklam diwoe. Kami tidak percaya. Kami ingin menanyakan kepadamu, kamu percaya tidak?" Oh, ya, mita ngon Teungku. Geutanyong lé Abu Bakar, geubalek tanyong, "Hai, nyang peurtanyaan gata nyoe lôn balek tanyong. Apa yang kamu tanyakan kepada kami, Abu Bakar?" "Ini berita ini benar tidak datang dari Muhammad? Siapa yang ngomong dia naik ke langit?" "Dia sendiri Muhammad." "Ah, kalau dia yang ngomong, jangankan yang ini, lebih daripada yang ini, aku percaya. Beuleubeh bak nyan lôn patéh." Na bala. Hai, beuklam dijak, beuklam diwoe. Kiban cara tapatéh? Meunyoe Muhammad nyang peugah, inoe jak, inoe woe lom, kupatéh jih. Na bala. Pakon meunan prinsip Abu Bakar? Abu Bakar meunoe teumiké. Nyoe meuhan tapatéh tanyoe, peue makna tapatéh baroe? Kalau saya hari ini tidak beriman, apa maknanya saya beriman ke Muhammad yang kemarin? Kemarin dulu, bulan yang lewat, bahkan tahun yang lewat. Apa maknanya? Meunyoe uroe nyoe hana neupeucaya lé, peue makna peucaya lôn nyang ka ka likot? Wawasan beliau dan beliau mendapat hidayah luar biasa daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, membuat orang kuat iman dan ragu-ragu dan kembali menjadi murtad, menjadi kafir karena tidak masuk akal. Karena ipeugah lé ureueng Isra Mi'raj tidak masuk akal. Memang hai tamong tu. Pakon hai tamong? Ubit akai rayeuk peristiwa. Utak biôh, tamong Isra Mi'raj lam beureutoh utak. Itu intinya beriman. Kuasa Allah Subhanahu wa Taala. Allah mau, kenapa kita repot? Allah nyang ba deungon bahagia, ya. Man ya patéh haba ureueng nyang hana dasar agama, kita tinggalkan Al-Quran. Jangan, ya. Nabi Muhammad beurangkat teungku ngon keundaraan burak. Nyan gohlom nyoe kon geutulông lé Allah. Geuduek ateueh burak. Kon lam pruet burak, di ateueh burak. Diplueng cukup cepat. Siôn bulée mata hana durôh dan hana sakét. Tidak ada berita dalam Al-Quran dan dalam hadis. Watée na pengajian-pengajian bak gurée, gurée hantom geupeugah bak geutanyoe teuntang Isra Mi'raj. Beuneuteupeu lé droeneuh Nabi Muhammad jameun lheueh peuristwa Isra Mi'raj. Sakét kok brat payah opname lheueh buleuen. Lôn hantom deungoe. Dan geuék geulakée kureueng seumayang bak Allah pih hantom tadeungoe Allah beungéh. Kantong peugah lé gurée, "Nyoe Muhammad jameun kubra geudeuk lé Allah, gara-gara geulakée kureueng seumayang sampai geuranté langét." Itu pun kita tidak dengar, Pak. Ya? Hana tadeungoe. Subhanallah. Malaikat nyang jaga pintu langit pun kagum terhadap keagungan dan kemuliaan Rasulullah. Bapak dan Ibu yang berbahagia, sigoe-goe neutes cok kendaraan saboh neubeurangkat dari Kota Langsa atau bak Tugu neubalap batas Aceh Teumieng, kureueng bak binéh jalan yue saya dulu. Dituléh lé Jepang bak Honda droen 180. Neuplueng lah man 180. Neusikalon kiban keujadian. Boh idong likot isai. Keumangat hantaman angén. Atau na meugée eungkôt droeneuh. Maah nyan na meugée eungkôt lam kawan. Na meugée-meugée eungkôt daerah gampông lôn deh. Di uroe nyang eungkôt tangse ubireun takengon. Beurangkat keuboh. Lôn kalon lôn pakaian geupeusiapkan, lôn pakai bajée kaos, bajée dalam, terus ada baju kaos. Kemudian geusak karton inoe dalam nyoe, pakai baju kemeja dan pakai jaket. Nyan jaket resleting likot. Pakai resleting likot, bék teupat lé angén. Meunyoe rot keu, rot ceulah nyan tamong angén. Busong geuh. Mun geubalap lé Honda. Kleu geulinyueng. Ya? Bak siuroe lôn tanyong lôn, pakon cut bang, meujaket resleting likot, bék tamong angén Teungku Istri. Hantaman angén brat that. Tapi droeneuh bék kayém-kayém neupakai jaket resleting likot, takot salah sangka gob. Paih rubah Honda, ipike droen ka balek takue, nyang keu watée balek glé takue. Jadi hana aneh bék keureuja, eh. Ban paih rubah, oh, takue ka puta. Nyang ureueng hana hati-hati, hana jeli, bibi pike meutuka-tuka, ka puta takue. Kiban cara nyoe? Wit li, sap wit. Nyang keu watée nyang patah. Nyang aneh bék peubuet, eh. Yang biasa-biasa sajalah, yang jangan yang luar biasa. Orang bingung jadinya. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia, yang peureulée lôn keuneuk peugah, Nabi Muhammad ateueh kendaraan biasa geuduek, tapi tidak cacat tubuh beliau. Inilah kuasa Allah, ya. Oh, tanyoe kan biasa cit Teungku Istri taék pesawat dari Langsa atau dari Medan menuju Jakarta. Dari Banda Aceh menuju Jakarta itu sampai 3 jam. Karena pesawat biasanya kan terbang 1 jam menempuh jarak sekitar lebih kurang 800 kilometer. Ya, pesawat terbang. Nyan di dalam pesawat neuduek hana doa. Si neuduek di luwa tu. Watée neubloe tiket, maksud dari Medan, woe Banda Aceh. Neupeugah aju bak awak, peugah bak pesawat Garuda, Citylink, Lion, terserah lah. Neupeugah bak awak pesawat, "Dek, tolong satu tiket ke Banda Aceh ya." "Ya, Pak, silakan." "Dek, lôn bék dalam, dalam ka biasa." Kiban cit, kasih gantung bak sayeuep tiga. Dan dalam nantong ya, nantong banding. Bak sayeuep dia gantung droen. Lihat nanti apa kejadian terhadap kita, Ibu. Nyan tu mama bék kadang nantong banding. Oh, nan mantong jadi banding. Ba mutik-tik geutanyoe teungku bak sayeuep. Meunyoe dari Banda Aceh Medan atau Medan Banda Aceh, gohlom trok teungku meutuah, oh binjai ka teutuek lemak tu. Meunyoe dari Kuala Namu baru ipo biu, baru take off. Sang baru sejajar ngon tingkat Bandara Polonia. Nyang ego-ego ka teutuek inan. Tapi mengapa nggak ada kejadian tu Nabi Muhammad? Inilah beda karena diundang oleh Allah. Semua dijaga, sekelilingnya sudah diberkati. Apapun dalam perjalanan itu, tanggungan, tanggung jawab sepenuhnya Allah Subhanahu wa Taala. Lihat lagi, hadirin berbahagia. Trok Nabi Muhammad di Baitul Maqdis, beliau kumpul dengan arwah para anbiya. Nabi neukheun bak Jibril, "Jibril, saya dalam keadaan haus sekali." Nyan neupreh that ibu, sabab Nabi nyoe menuju langét. Bék sampai baru Nabi geuék bak langét phon ka nyoe, hana meusoe beutreun tu. Jadi beutuntas buet nyoe, eh. Jadi ban Nabi ka trok Baitul Maqdis, geukheun bak Jibril, "Jibril, saya haus sekali." "Ya, Muhammad, sabar ya. Sebentar, Muhammad." Jibril langsung dalam syurga. Geucok minuman keu Nabi. Peuet macam geucok, hana geupeusan Nabi Muhammad. "Nyoe ié nyoe beuh?" Hana lagée tanyoe bawa, tanyoe tamong warong. "Teh ijo beuh?" Tasusu ya? Nabi hana kheun, "Jibril, pulan beuh?" Hana. "Saya haus." Cuman beliau katakan haus. Geucok ié peuet macam geupeutreun lé malaikat Jibril u donya keu Nabi. Peuet macam ié Jibril peutreun, arak nyang phon, tuak keudua, teuma aneuëk nyan, madu dan laban nyang na neuminum lé Nabi mulia, teuma aneuëk nyan, madu dan laban nyang na neuminum lé Nabi mulia. Arak, tuak, madu, susu. Nabi cuma minum madu dan beliau cuma minum susu. Madu jeuet keu ubat, minum susu menjadi kuat otot dan juga pemikiran kita insya Allah akan menjadi kuat. Ahli minuman di dunia, orang non-muslim, mengatakan bahwa air susu ibu merupakan air yang tidak ada tandingan di dunia. Kalau air mineral biasa, nomor satu di dunia katanya air sumur Zam-Zam. Meunyo susu yang paling bagus untuk protein tubuh manusia, air susu ibu. Siapa pun di malam ini yang hadir di tempat ini, termasuk saya di dalamnya, jangan lupakan ibu. Kita pernah meminum susu beliau. Tapi ya Bapak meutuah, Ramadan sudah di ambang pintu. Berbuat baik dulu kepada orang tua sebelum Ramadan masuk. Sampai akhir Ramadan, belum ridha orang tua kita, ibu kepada kita, Anda belum bisa melangkah ke dalam pintu syurga. Karena ayah dan umi itu adalah pintu syurga buat kita. Satu meninggal, tinggal satu lagi. Iyas bin Muawiyah satu hari menangis terisak-isak di rumah karena salah satu orang tua beliau meninggal. Maka trok sahabat geutanyong, "Pakon neuklik? Kenapa kamu menangis? Apa karena orang tuamu meninggal?" "Bukan. Saya tidak menangisi kematian karena setiap yang hidup pasti mati. Tapi kenapa juga? Saya menangis karena dua pintu surga yang saya miliki sekarang tersisa satu lagi. Saya khawatir apakah saya bisa menjaga agar satu pintu lagi yang tersisa, saya bisa masuk ke dalamnya. Maka saya akan berusaha untuk melakukan khidmat kepada beliau semaksimal mungkin." Ini pelajaran buat kita sekalian. Bapak dan Ibu yang berbahagia, makanya bék neubi keu ureuëng syik. Watée droen ka na péng makanan nyang hareuem, bék neubi. Ureuëng syik geubi geutanyoe nyang gét, balas kebaikan. Hai tabalah jasa ureuëng syik, membalas enggak ada perintah, tapi mengabdi itu kewajiban. Ya, orang tua tidak wajib meminta kembalinya harta benda dan segala upaya kepada anak-anak kita, pengorbanan kita. Tidak wajib meminta. Mengapa tidak wajib membalas? Memang hai tabalah. Yang Allah perintahkan kepada kita mengabdi, hukumnya wajib. Takzim, hormat, sopan. Balah hai. Sebab meunyo balah meunoe jih. Pane ék seimbang tabalah. Tanyoe pernah taduek lam kandungan ureuëng syik 9 buleuen. Ha, balah tu. Balah. Di tuha ureuëng syik duek lam kandungan tanyoe 9 buleuen. Mengabdi bukan membalas. Hai. Bék bana neubi péng keu mak 600 juta. Nyan ka kubalah apa? Nyang balah keu mé bola. Peulo geutanyoe dua aneuk, tatakat keu jih dua aneuk, dua sama. Nggak sanggup. Kita pernah minum susu beliau. Apakah nanti orang tua minum susu kita? Nggak mungkin lah. Ya. Tapi mengabdi hukumnya wajib. Wabil walidaini ihsana. Aneuk miet, aneuk meutuah, mintalah sesuatu kepada orang tua menurut kesanggupan mereka. Suruh beli kereta. Apakah orang tua kita mampu untuk itu? Anda menilai tidak mampu. Jangan. Jangan bebani mereka dengan hal-hal yang tidak sanggup mereka lakukan. Ureuëng syik meunan cit, na beulanja. Aneuk teuh malam jak beuet u dayah. Beungoh jak sikula, malam jak beuet. Neubloe walaupun hana yue. Kadang aneuk droen karena memang dia sudah punya ilmu, adab yang tinggi, bimbingan gurunya di pesantren, dia tidak akan ngomong macam-macam. Neubloe, karena na péng. Neuk, ayah bloe Honda saboh neuk jeuet. Ayah memang mampu, terserah ayah lah. Nyang penting beumangat-mangat mantong, Ayah. Lôn tuan dah hana Honda pih lôn jak beuet. Na péng tabloe. Bloe saboh keu aneuk. Jak beuet jak sikula, jak beuet jak sikula. Didik dengan benar supaya nanti dia benar. Jangan didik dengan kasar, nanti kekasaran itu akan kembali kepada kita. Ya. Bèk neucaci maki aneuk, beugöt akhlak ngon aneuk, mangat ibalah akhlak gèt keu ayah. Bèk neubri peurintah aneuk mantong mengabdi kepada orang tua. Orang tua pun wajib berakhlak baik kepada anak supaya nanti dituruti oleh anak. Hadirin yang berbahagia, ya. Saling kasih sayang itu penting. Nabi Muhammad, Teungku, dalam pergaulan, aneuk manyak geubeuet saleuem. Suka bergaul dengan anak-anak. Maka neupeugah lé Nabi, "Man la yarham la yurham." Orang yang tidak pernah kasih sayang tidak akan mendapatkan kasih sayang. Ya, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Kasihanilah yang di bumi, yang di langit akan sayang pada anda. Maka akai teupeugöt, Teungku, akhlak beugöt ngon aneuk, ngon cucu dan sebagainya, dan dengan anak-anak kecil, ya, kita sayangi. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia, bèk neubalah ureueng syik dengan kasar. Watèe ka tuha bèk neudeuet. Kadang-kadang watèe, "Ma, ureueng tuha lôn cerewet that," begitu. Kiban cerewet? Lakèe péng le-le that. Na peugah hana. Han patéh. Peugah beugöt-göt. Bèk neupo. Jameun droe mantong-mantong giléng yue bloe bayan. Na teuka. Watèe tanyoe manyak-manyak geugendong lé mak, keubeutulan teungoh beugöt jalan. Moto giléng, moto giléng aspal. Tanyoe manyak mantong dalam gendongan. "Ma, nyan peue moto?" "Moto giléng, Neuk." "Embo saboh." Na tampa neuh. Kenapa dia minta? Dia belum tahu. Aneuk miet trok bak buleuen, na bloe lé mak, mè-mè dalam bulan purnama, bulan, "Nak, itu bulan. Mak, belilah mak bulan." Na neuboh jalan krueng. Uroe nyoe watèe ka tuha tanyoe meu'ah, ya, kembali kepada anak-anak, apalagi sudah umurnya sudah agak lanjut. Keu lé mak, "Neuk, kabloe saboh moto Kurnia keu lôn." Bèk neudeuet. Neubri penjelasan. Mak tanyoe gohlom ék tabloe moto Kurnia, baru ék tabloe sirup Kurnia. Man tabloe tajak u Medan, tabloe tiket mantong mak, ék tabloe saboh. Ya, berbudi yang baiklah kepada mereka. Geupeugah geutanyoe lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, kepada siapa saya harus bergaul dengan baik?" Nabi menjawab, "Ummuka, ibumu." "Summa man?" Kemudian kepada siapa lagi? "Ummuka, ibumu." Ditanya lagi, "Summa man, ya Rasulullah?" "Ummuka," tiga kali berturut-turut. "Ibumu, ibumu, ibumu." "Summa man, ya Rasulullah?" "Summa abuka," kemudian kepada ayahmu. Satu banding tiga. Jasa po mak, ya. Luar biasa mak. Nyang keu ié susu pun na neujieb. Bèk neudeuet-deuet po mak ka tuha. Meunyoe droe mantong udép, maaf, ya, meskipun anda melakukan, bapak melakukan, bukan saya ingin menggunjing dan mengejek, tapi saya mengatakan pribadi saya, ya, janganlah kalau beliau sudah tua, ya, intat panti jompo sementara tanyoe na watèe tapeutimang mak, bèk. Sayang, sedih that ureueng syik. Bukan tidak baik, Bapak, terserah Bapak, tapi saya katakan demikian, secara perasaan tidak baik. Teuingat mak tanyoe, ya Allah, di ka tuha lôn ka iboh lagèe iboh mie. Di kutu èk bak gob yue uet, jameun itu èk jih kurah keudroe. Sedih sekali, ya. Bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk contoh até ureueng nyan bandua. Yoh mantong udép tatueng-tueng até. Meunyoe hana lé beukayém sabe, takirém doa, yoh mantong udép tatueng-tueng até. Meunyoe hana lé beutatem sabe, takirém doa. Ingat yoh manyak gata boh até, geuhira sabe beungoh ngon seunja. Mubi ôk sakét sijantong até, susah bukan lé ayah ngon poma. Mubi ôk sakét sijantong até, Susah bukan lé ayah ngon po ma. Watée sakét aneuk, mak sakét. Sakét ayah, mama dan ayah menangis. Begitulah kehebatan, kekuatan, keikhlasan dengan energi agama yang kuat sekali yang beliau miliki. Dorongan kewajiban, keikhlasan mereka mendidik anak-anak mereka. Diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang berbahagia, Nabi Muhammad neujieb ie susu, neujieb ie madu. Nabi Muhammad hana neujieb arak, hana neujieb tuak. Kita mengakui Muhammad sebagai nabi kita. Nabi hana neujieb arak, pakon uroe nyoe tajieb arak? Pat tacok contoh teladan? Kita akui bahwa Muhammad uswah yang hasanah, mengapa kita kesampingkan beliau? Maka siapa pun adoe meutuah, boh até jaroe siploh ateueh ulée. Mimbar dakwah tetap mimbar mulia, mimbar suci, mimbar mengajak, bukan mimbar mengejek, mimbar menghimbau, bukan memvonis orang lain. Himbau ulôn tuan kepada mandum syedara bak malam nyoe. Tobatlah saudaraku. Memang kita ada salah dan silap. Tobat, kembali kepada Allah. Dalam sebuah hadis dijelaskan makna tobat oleh Rasulullah. At-taubatu an-nadmu. Tobat itulah ada penyesalan. Menyesali kewajiban-kewajiban terpundak di atas kita, kita tinggalkan dengan sengaja. Tunaikan dengan baik. Kita menyesal bahwa kita pernah menzalimi orang lain dan berbuat yang tidak benar. Perbaiki kehidupan, kembali ke jalan yang benar. Tobat asal kata daripada kata taba yatubu taubatan. Raja'a yarji'u 'ada ya'udu. Tawbat secara tua boh até bak jalan yang benar sebagaimana anda dan saya, kita semua lahir dalam keadaan fitrah. Jangan kembali kepada Allah kecuali dalam keadaan fitrah juga. Taubat diterima dengan Allah, oleh Allah, asal saja syarat-syaratnya benar dilakukan dengan baik. Kalaulah Allah tidak akan terima taubat, ngapain ada perintah taubat? Allah memerintahkan taubat bukan untuk mengejek kita, karena Allah tahu nanti ada dosa di antara manusia, bahwa hambanya itu berdosa, maka disiapkan fasilitas sarana supaya hambanya tetap kembali utuh tanpa dosa dan onar kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka hadirin berbahagia, diberikan bab taubat. Kalaulah Allah tidak akan menerima taubat, mengapa ada bab taubat dalam agama? Tubu ilallah taubatan nasuha. Taubatlah kamu semuanya kepada Allah dengan taubat yang benar. Ini perintah Allah Subhanahu wa Taala. Kapan taubat diterima? Sampai kapan? Secara umum, batasan taubat diterima jika matahari sudah mulai terbit dari sebelah barat. Secara pribadi, taubat itu batasannya diterima ketika nyawöng tanyoe ka trok bak haleukoh, hadirin berbahagia. Man taba qabla an tatlu'a syamsu min maghribiha taballahu alaih. Barang siapa yang melakukan taubat sebelum matahari terbenam, terbit dari sebelah barat, maka taubatnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia, Nabi Muhammad kemudian melaju ke langit yang pertama, langit kedua sampai tujuh, itu namanya dari Baitul Maqdis ke langit pertama, namanya alam nasut. Dari langit pertama sampai tujuh namanya alam malakut. Terus dari langit ketujuh sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan mustawa, itu namanya alam lahut. Alam lahut, jangankan manusia, malaikat pun tidak boleh mampir di sana, kecuali Nabi, karena ada izin daripada Allah, karena beliau diundang. Ya. Jibril bertahan di langit ketujuh. Geukheun lé Nabi Muhammad, "Jibril, saudaraku, temanilah saya hingga tuntas tugas yang mulia ini." "Tidak, saudaraku Muhammad. Lôn ka han lôn peungon gata, boh até. Saya memang batasannya di sini. Lôn tugaih peungon droen mantong, Muhammad, meutuah, boh até. Kamu diundang ke sana, saya tidak. Berarti lôn tuan Muhammad hanjeuet keunan, karena lôn hana diundang." Meunyoe neujak paki teuma, meunyoe lôn ék keunan tuboh anco meuleleh lagée timah keunong apui. Jangan main-main, Teungku meutuah. Pakon Nabi Muhammad jeuet? Karena geuundang lé Allah. Inilah keagungan Nabi yang mulia. Meunyoe hana agong bak geupeue, geupeue neumeuseulaweuet keu Nabi lé Allah, barô geuyue bak droeneuh, barô geuyue bak lôn, barô geuyue bak hamba setelah Allah mulai. Pakiban mulia Nabi Muhammad, meunikah Nabi Adam ngon Siti Hawa, jeulamé seulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka beurajin ibu meuseulaweuet keu Nabi. Uroe dudoe geuseutôt lé Nabi geubri syafaat, ya. Dina ureuëng seubut nan Muhammad, neukheun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin yang berbahagia, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, anta habibi, engkau cintaku." Jangan coba menyerang Nabi Muhammad sama dengan menyerang Allah. Menyakiti Nabi Muhammad sama dengan menyakiti Allah. Menyayangi Nabi Muhammad sama dengan cinta dan sayang kepada Allah. Maka, geukheun lé Nabi, "Man ata'ani faqad ata'allah, wa man asani faqad asallah." Geunaséh Allah yang luar biasa. "Anta habibi, engkau cintaku Muhammad." Geupeuwajéb lé Allah seumayang siuroe simalam 50 watée. Nyang keumudian, hadirin berbahagia, geulakée kureueng, lakée kureueng memang na lam hadis. Kon karangan gurée-gurée ulama. Tapi memang demikian adanya. Geulakée kureueng lé Nabi Muhammad. Sampai sikureueng goe, ulangée, dalam saboh riwayat. Ateueh saran Nabi Musa, "Muhammad, peue na ulée-ulée langét, seumayang siuroe 50 watée." Isa Muhammad meutuah lakée kureueng, "Umat lôn bubé raya ureuëng hana peubuet, peulom umat gata singoh akhé masa, ubit-ubit bawa-bawa." Tu bawa tu. Man, geubi lakée kureueng, lôn lakée kureueng, geubi, Allah sayang that keu droe. Pakri geuteupeue lé Nabi Musa Allah sayang keu Nabi Muhammad? Pakri geuteupeue lé Nabi Musa, padahai Nabi Musa jiôh, Nabi Muhammad jiôh that-that. Jarak antara Nabi Isa dengan Muhammad saja lebih kurang diperkirakan 600 tahun. Apalagi dengan Nabi Musa alaihissalam. Pakon, pakri geuteupeue? Geuteupeue karena jameun teungku dua. Watée Nabi Musa kayém sering peugah haba ngon Allah di Bukét Tursina, beliau pernah bertanya kepada Allah, "Tuhan lôn." "Ada apa, Musa?" "Saya ingin bertanya, ya Allah." "Tanyalah." "Ya Allah, droeneuh neumarit ngon lôn langsung, tapi dengan nabi-nabi yang lain perantaraan Jibril. Saya mau tanya, Tuhanku, apakah ada lagi orang yang lebih mulia daripadaku? Peue na ureuëng nyang leubeh hebat daripada lôn lom, ya Allah, neumarit ngon lôn langsung?" "Na, Musa." "Soe, ya Allah?" "Muhammad." "Pat si meutuwah nyan?" "Gohlom lahé, hai Musa." "Pakriban hebat Muhammad?" "Hana reuncana lôn peujeuet langét bumoe asoe keudua nyan teumasok gata-gata, hai Musa, meunyoe kon na reuncana lôn peulahé Muhammad." "Meunan, ya Allah?" "Ya, Musa." "Ya Allah, mulia that Muhammad. Wafatkan saya sekarang ini. Neupeumaté lôn, ya Allah." "Mengapa, Musa? Kamu tidak senang?" "Senang sekali, Tuhanku." "Neupeuwafeuet lôn." "Mohon hidupkan saya nanti ketika Muhammad itu dibangkitkan, ya Allah, jadikan aku sebagai umat Muhammad." Uma Teungku Rui bulée tadeungoe tanya. Nabi Musa ka jeuet keu nabi, ka jeuet keu rasul, geuangkat lé Allah, geubri mukjizat-mukjizat. Tapi masih saja beliau tawadhu, ingin menabikan, ingin bernabikan dengan Nabi Muhammad. Mau beliau jadi umat, ka jeuet keu nabi, "Ya Allah, neupeujeuet lôn keu umat Muhammad." Tapi engkau lawét nyoe ka jeuet keu umat, peujeuet keu nabi. Na ureuëng nyang peugah droe nabi, ilôn ka nabi seukian. Dipike nabi lagée geuchik ilantik lé bupati. Ya? Nabi itu SK-nya dari Allah. SK sifat SK-nya up to date, arti hana maté tinggai. Bèk salah, bèk mayang-mayang agama, bèk main minék mo rot lamon. Jangan main-main kita dengan agama Allah, dosa murtad Teungku meutuah. Ya, jangan membalik-balik ketentuan Allah. Jangan mengatakan haram terhadap hukum yang ditetapkan halal oleh Allah. Jangan mengatakan sebaliknya. Bèk mayang-mayang. Enggak mengerti, tanyakan dulu kepada sang guru, sang alim ulama yang masih banyak juga lah di Aceh, juga di Kota Langsa nyang meutuah nyoe. Bapak dan Ibu yang that mulia, syurga Allah Subhanahu wa Taala. Gilirannya tinggal lima waktu. Watèe tinggal lima watèe, kheun lé Nabi Musa, "Muhammad, saya tetap menyarankan, baliklah sekali lagi." "Bèk lé Musa meutuah, lôn ka malèe meunyoe lôn lakèe kureueng lom, le that ka geupeureueng, malah ka le kureueng ngon tinggai Musa. Allah geupeugah saboh watèe sama dengan 10, lima watèe sama dengan 50. Lagèe 50, maka saya tidak layak minta kurang lagi. Malu saya dengan Tuhanku, nyoe ka rela lôn tuan keu lôn dan keu umat lôn sehari semalam lima waktu." Nah, udahlah, geupeugah lé Nabi Musa, ya. Berarti kesimpulannya, Ibu, nyoe ka final. Na lima watèe mantong seumayang. Berarti sikureueng goe Nabi geuék, hana geuék 10, tolong sampaikan kepada teman-teman, ya. Peugah beungoh lah nyang gohlom-gohlom li seumayang, peugah sikureueng goe geuék kon 10. Peugah meusti rumoh na nyang na seumayang meudroe, dan woe deuh ka deungon peugah, "Pak, Pak, meudroe lé." Geupeugah lé Teungku Yusri malam nyoe lam ceramah, Nabi Muhammad geuék u langèt lakèe kureueng seumayang, sikureueng goe ék sagai, hana 10. Meupeugah-peugah bak lôn. Aku lah hana mulai sagai, mungkin 10 goe ék. Hana geutém ék lé Nabi Teungku. Hana geuék lé. Geutreun Nabi Muhammad Teungku. Maka besoknya muncul Jibril mengajarkan praktek salat kepada Rasulullah. Mulailah Nabi Muhammad seumayang watèe luho, karena suboh gohlom geutreun Jibril, gohlom geupeurunoe praktek, maka beliau tidak mulai waktu subuh, geumulai watèe luho. Ya. Seumayang ada berbagai nyang geuyue nyan, seumayang tiang agama nyang kheun seumayang tiang agama nyang keu limong boh watèe nyan, kon seumayang sunat nyan tiang agama, seumayang limong boh watèe meunoe. Ye nyang wajéb. Seumayang sunat tambahan Teungku, silakan perbanyak sebanyak-banyaknya. Ya? Seumayang limong watèe hana neuseumayang, neuseumayang sunat mantong-mantong, hanjeuet keu tiang, sabab wajéb neutinggai. Jih nyang penting. Ya? As-salatu imaduddin, salat itu tiang agama. Apakah semua salat menjadi tiang agama? Belum tentu. Sama persis seperti kita membangun tiang bangunan. Sangat tergantung bagaimana cara kita bangun tiang. Ipeugah petunjuk lé konsultan, ikuti arah petunjuk daripada konsultan. Bangunan. Nyang ipeugah nyoe bangunan nyoe, tamèh nyoe, nyoe beusoe, nyoe beusoe 16, ulier 12 bak, semen dalam satu tiang limong boh sak, supaya kong tahan gempa, mudah-mudahan hana gempa 3,3. Likot konsultan, taubah, semen limong boh iboh, taboh lhèe boh. Tapajoh idéh dua boh. Iboh beusoe 16, taboh beusoe 12. Iboh nyang ulier, alasan tanyoe hana payah ulier. Asai ka tawadok semen ngon anoe meuulier keudroe dalam. 2,1 gempa, meunoe rukoh. Sikalon bangunan nyang ipeugah lé Belanda jameun. Meunyoe Sigli di Piraya Teungku, gohlom trok keudè di Piraya ngieng deuh ata irigasi. Gohlom lahé lôn kana. Bam bum banjir, seulamat. Ata ipeugah dudoe, dipupo u laôt. Pakon, kualitas bangunan han gèt, meunyoe kualitas manusia gohlom gèt. Kalau untuk kualitas manusia tergantung pada kualitas imannya. Ureueng seupôt peugah jalan nyoe. Ureueng seupôt hana pri-pri peugah jalan. 3 buleuen ka brôk lom. Itipak lé kaméng dipupo aspal. Pakon, kualitas manusianya belum benar. Iman gohlom berbicara semaksimal mungkin. Ureueng gohlom mantong ya katasan belum takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah, mudah-mudahan mandum bangsa tanyoe, mandum syedara tanyoe, chik putéh tuha muda, selalu diarahkan kehidupan yang baik oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang berbahagia, apa kaitan dengan salat? Masalah bangunan. Salat juga ada konsultan. Siapa konsultan salat? Rasulullah. Rasulullah mau mengeluarkan petunjuk secara umum tentang salat. "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat saya salat. Itu arahan, petunjuk umum, petunjuk ada berbagai untuk kita dari konsultan salat. Ya. Man pat tangieng Nabi Muhammad hana lé? Ngieng lam ileumèe, ngieng lam kitab, ngieng lam keterangan-keterangan bagaimana Rasulullah salat, karena ra'a dalam hadis tersebut bermakna alima. Salatlah kalian sebagaimana kalian mengetahui saya salat. Mengetahui tentunya lewat ilmu, bukan mesti melihat Nabi. Sahabat-sahabat dulu sempat melihat bagaimana tingkah laku salat beliau. Hari ini kita tidak sempat melihat, tapi kita lihat dalam keterangan-keterangan supaya benar, hadirin berbahagia. Ya? Seumayang Allahu Akbar, batakbir, beubeutôi. Bèk meutaju-taju, bèk asai ka seumayang ka ragu-ragu, meunyo puléh na ragu-ragu. Ditakbir ya gob, ragu gob-gob. Allah. Allah. Ulôn imum lagèe hana yakin gob. Ka lhèe gob. Imum ka habéh doa iftitah. Imum mantong. Oh. Peue keujeuet meunan seumayang? Peue keujeuet hampai lé? Pulai tiga kheun gob pai. Ya, diganggu lé syaitan, usé syaitan. Allahu Akbar. Dan makmum usahakan meunyoe teumpat, beumeuteumé rakan phon. Ha, beumeuteumé rakan phon bu. Sahabat-sahabat Nabi, ha meuteumé seumayang bak rakan phon, geuklik, geumoh. Kon hana geuseumayang, rakan phon hana meurumpok. Makanya sinan keu teungku meugantoe kata Allah Akbar ngon sami Allah liman hamidah. Jameun Nabi teuh seumayang keunoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dari bangkit rukuk juga Allahu Akbar. Allahu Akbar, selalu Allahu Akbar. Pajan teuma meugantoe sami Allah liman hamidah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teungoh seumayang masjid. Abu Bakar agak teulat rakan phon bak uroe nyan, seumayang asa. Ka geukamat lé Bilal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Abu Bakar teungku merasa gelisah, hana teulat. Tapi hana geuplueng. Sabab na larangan dalam agama teungku meusti ka ikamat. Nyan taplueng mah-mah. Itu ndak baik. Kiban cit, beuteunang. Kalau memang tadinya mau kita di rakaat yang pertama, tapreh watèe lah, bèk watèe preh tanyoe. Memang ka teulat, jangan berlari. Sabab meunyoe neuplueng teungku kecuali dijak ngon Honda. Dan teuperangan, meugap-meugap, dan meunoe jantong hana teunang. Trok keunan, ha, ha, Allahu Akbar. Nyan jeuet keu seumayang tu. Peuteunang droe lé, maka jak santai, biasalah, ya. Abu Bakar neujak lagèe biasa. Oh, trok u masjid, geukalon Nabi meurumpok bak rukuk, nyang geuduga lé Abu Bakar meunoe hana meurumpok rukuk. Abu Bakar sedang rukuk. Seunang that Abu Bakar. Neukheun karena seunang. Alhamdulillah. Meurumpok bak rukuk. Karena meunyoe meurumpok bak rukuk, dianggap mantong rakaat phon. Jibril hadirin berbahagia mendengar ucapan alhamdulillah daripada Abu Bakar. Telah mendengar oleh Allah bagi orang yang memujinya. Nabi teungoh geurukuk, geukheun lé Jibril, "Muhammad, bacalah sami Allahu liman hamidah." Watèe nyan keuh Nabi Muhammad, watèe bangkit daripada rukuk, beliau mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, utamakanlah salat. Salat yang benar adalah salat yang tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat yang dapat mencegah diri kita daripada perbuatan keji dan mungkar. Ketika salat tidak bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar manusia, itu artinya salat yang dia lakukan belum benar tata caranya, ilmunya, dan sebagainya, ya, menurut tuntunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang berbahagia, geutanyoe yang selalu salah dan silap, karena kita manusia, marilah kita selalu menonjolkan ketaatan dan taubat kepada Allah, sehingga pada gilirannya ketika taubat diterima oleh Allah, leburlah dosa, sebab akan digantikan dengan kebaikan oleh Allah. Maka buku kita akan rapi bersih ketika pulang kepada Allah. Wa may ya'tihi mu'minan, barang siapa kembali kepada Allah membawa iman, qad amila shalihah, bukti keimanan adalah dia melakukan amal saleh. Amal saleh dan takwa merupakan manifestasi daripada iman seseorang. Fa ulaika lahumud darajatul ula, maka kepada mereka diberikan derajat yang tinggi oleh Allah. Jannatu adnin, akan Allah peutamong ureueng dalam syurga adnin. Tajri min tahtihal anhar, yang di bawahnya ada sungai-sungai yang mengalir. Yang luar biasa dahsyat, Teungku, Bapak Ibu yang berbahagia. Hana pernah sebanding dengan apa yang kita nikmati dan kita nonton, kita saksikan di dunia ini. Perkara di akhirat, perkara di syurga, Allah yang Maha Tahu bagaimana sebenarnya. Wallahu a'lam. Yang penting kita yakin bahwa surga itu ada, semua neraka juga ada, ya. Kemudian, khalidina fiha, kekallah di dalamnya. Allah jamin kekal. Wa dzalika jaza man tazakka. Demikianlah balasan Allah terhadap orang-orang yang mensucikan diri daripada dosa. Maka dipersilakanlah kita ke dalam surga. Udkhuluha bisalamin aminin. Masuklah ke dalam surga berbondong-bondong. Terharulah, menangislah semua kita. Yang digiring ke neraka menangis juga. Menangis yang dalam surga karena terharu, karena takjub, karena malu di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Begitu banyak dosa dilakukan di dunia, alpa dalam ibadah, tapi tahu-tahu begitu dia taubat, Allah berikan surga buatnya. Menangislah penghuni surga karena malu dan takjub kepada Allah Subhanahu wa Taala. Menangis terisak-isak orang yang digiring ke neraka. Hadirin yang berbahagia, api yang membakar, jahanam yang dibakar selama 3000 tahun. Jibril saja kaget, khawatir, sedih ketemu dengan Muhammad dengan raut wajah yang tidak biasa. Sehingga Nabi Muhammad mengatakan, "Mengapa Jibril hari ini wajahmu tidak seperti biasa?" "Muhammad, ngeri sekali. Saya takut, Muhammad." "Kenapa?" "Jahanam itu dulunya disuruh bakar oleh Allah 1000 tahun yang pertama. Maka ketika dibakar 1000 tahun, neraka jahanam menjadi merah, sangat merah. Kemudian disuruh bakar 1000 tahun lagi, maka dia tambah menjadi putih, seputih-putihnya. Giliran yang ketiga kali dibakar 1000 tahun kemudian, maka api neraka jahanam menjadi hitam legam, sangat hitam. Itulah yang membuat saya ngeri, takut dan sedih, wahai Muhammad. Ke sanalah orang-orang yang tidak melakukan salat kepada Allah, yang dilemparkan, dicampakkan oleh Allah dalam neraka jahanam. Nauzubillah, summa nauzubillah. Maka mengatakanlah, dikatakanlah oleh penghuni syurga, da'wahum fiha subhanakallahumma subhanallah. Kagum mereka karena amal sedikit, balasan Allah besar, nikmat syurga. Allah mengatakan dulunya kepada neraka, kepada syurga, "Innakil jannah rahmati, arhamu biki man asya." Wahai syurga, kamu adalah tempat rahmatku. Akan kuberi rahmat kepada siapa pun yang kuhendaki. Wa innakin nar azabi. Wahai neraka, kamu adalah tempat azabku. U'azibu biki man asya, dan akan kuazab siapa pun yang kuhendaki lewat kamu. Walikilaikuma alayya mil'uha. Yakinlah dan dengar, wahai neraka dan syurga, kupastikan bahwa kalian berdua akan kupenuhkan dengan isi jin dan manusia. Nanti kamu pasti akan diisi penuh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang dalam syurga terharu sangat, Ibu, dibanding ke dalam neraka. Wa tahiyatuhum fiha salam. Ucapan penghuni syurga yang kedua, "Selamat, saudaraku. Sejahtera, salam, saudaraku." Akhirnya, semua penghuni syurga berterima kasih kepada Allah. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillah rabbil alamin. Doa akhir penghuni syurga. Kalimat yang ketiga yang mereka ucapkan dalam syurga nanti adalah puji-pujian bagi Allah, Tuhan semesta alam. Wajar dan pantas sekalilah mereka berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahul azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الملك كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ya Allah, neubi pertemuan kamoe bak malam nyang mulia nyoe beumeurumpok ridha droeneuh ya Allah. Ya Allah, deungon peringatan dam Isra Mi'raj Rasulullah bak malam nyoe, neubi ya Allah limpahan nikmat dan rahmat dan pahala kepada kamoe. Ya Allah, neupeuudeb kamoe dalam iman, matikan kami semua dalam Islam, ya Allah. Ya Allah, kamoe nyoe le that salah dan silap, neupeuampon dosa kamoe, ya Allah. Janganlah Engkau murka kepada kami, karena ada di antara kami yang durhaka kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, tunjuki kami jalan yang benar. Selamatkan kami dan anak keturunan kami ke jalan-Mu, ya Allah. Ya Allah, kamoe nyoe manusia nyang na salah dan tuwoe, neubi keuseumpatan taubat keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, satukan kami Muslim di Aceh dalam persatuan. Ya Allah, jadikan umat Islam di Indonesia dalam persatuan. Ya Allah, jadikan Muslim di dunia di dalam kekompakan dan persatuan. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولمشايخنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا، لسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برحمتك يا رب العالمين. اللهم، ya Allah, kamoe nyoe na salah dan tinggai ibadat. Neupeuampon dosa kamoe, ya Allah. Kamoe nyoe hamba Droeneuh, ya Allah, nyang hina dina, bék neupeuhina kamoe donya dan akhirat. Muliakan kami, ya Allah. Jangan Engkau hinakan kami. Janganlah Engkau murka kepada kami. Memang ada di antara kami yang pernah alpa dalam beribadah. Neupeutunyok kamoe, ya Allah. Ya Allah, berikan kesempatan keu kamoe untuk dapat menunaikan ibadah di bulan suci Ramadan yang mulia. Ya Allah, neupeuteutap hati kamoe dalam ibadat. اللهم يا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ya Allah ولا تهنا. Muliakan kami, ya Allah, jangan Engkau hinakan kami. وأكرمنا يا رحمن ولا تهنا. وأكرمنا يا رحيم ولا تهنا. وأكرمنا يا سلام ولا تهنا. وأكرمنا يا الله ولا تهنا. وأعطنا ولا تحرمنا. وآثرنا ولا تؤثر علينا. وارضنا يا الله وارض عنا. وارضنا يا رحمن وارض عنا. وارضنا يا رحيم وارض عنا. برحمتك يا رب العالمين. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان، وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، شر الدنيا وشر الآخرة. غفر الله لنا ولكم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. بسم الله. Demikian dakwah dalam rangka Isra Mi'raj Rasulullah yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan berkenan kepada kita sekalian, berfaedah dan bermanfaat. Pat na kureueng silap, karot, cupa, gasa na ulôn tuan, kepada Allah kami mohon ampun. Kepada Bapak dan Ibu, para pendengar sekalian, kami mohon agar diperbanyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah, wa birridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.